Danki. Bon nochi tur ah si. Bon nochi tur hende presente. Danki ku tur hende a bin awe na tempo. Nos por kuminsá na tempo tambe. I mi ke bisa bon nochi i bon bini na e enkuentro literario aki ku título Outor ta topa lektor, lektor ta topa outor. E anochi ki ta manera bo ta lesa ta dediká na Frank Martinus Arion. Anto e ta wak ariba e nòmbernan di e diferente outornan ku ta bai presentá. Mi nòmber ta Pamela de Couteau i ami lo ta e MC di di awenochi. Ta skibí maestra di seremonia. No ègt un moderador, pero e maestro di seremonia. Mi tin mi ta traha komo psikiater na Respaldo, pero awenochi mi ta identifiká mi mes komo lektor. Amante di literatura i lektura en general, amante di palabra, arte di palabra i mi ta un nobato den papiamento. Mi mes, aunke mi ta presenta, mi ta MC di awenochi, mi mes ta ta bezig ta siña kon pa papia papiamento korektamente i tambe pa pa siña skribi mas mihó. Mi tin e tarea i e honor di guia e enkuentro literario awenochi. Mi lo anunsiá e diferente outornan, mi lo tene kompas di e tempu i mi lo perkurá pa e programa bai suavemente. Dus mi ke kuminsá pa bisa na nòmber di Joe Fortin, Joyce Pereira y Ramon Todd Dandaré y Cas di Papiamento, e organisadornan di encuentro literario aki, mi ta yama tur presente un biaha mas bon bini. Ya caba mi a tene algun telefon na a zona, mi ta puntra si hende por pone nan telefon, mi mes tambe ta bay pone telefon na silent, silence, y pa no tin demasiado interupcionnan. E programa pa awe nochi lo ta e siguiente, ay ups. E kos ku mi a kasi lubidá ta, e anochi literario aki ta dediká na e gran maestro di di palabra i defensor di papiamentu, Frank Martinus Ario. Awe, djamars di shete di desèmber, ta su fecha natal. E lo a kumpli 88 aña. Dus e ta algu p'esei, riba su fecha natal. E organisadornan kier a dediká e anochi aki na Frank Martinez Arion. Nos no lo papia hopi di dje, nan lo trata di organisá otro anochi ora lo hasi un algu pa honra Frank Martinez Arion. Pero den charla di meneer Rutgers e lo papia un tiki tambe di Frank Martinez Arion pasobra manera papiamentu p'e ta hopi importante. Dus e programa pa awe nochi ta lo siguiente. Nos lo nos lo kuminsá ku un charla di Wim Rutgers ku lo titulá Kalidat i kantidat di literatura arubiano na Papiamento. Despues di esei sigui pa un presentashon di e ganador di dos biaha di Arte di Palabra, Jennifer Maduro. E lo deklamá dos poema. Mi ta lag'é na e mes pa promé ke deklamá pa bisa algu di su poema. Despues di Jennifer lo sigui ku e outornan. Nos a kuminsá ku e promé outornan Ogla Buckley, Frank Williams i Quito Nicolaas. E intenshon ta ta kada outor lo haña tres minüt pa lesa nan fragmento ku nan a trese huntu ku nan. I e entrevista, despues di ku nan a presentá, nan lo wòrdu entrevistá dor di e panel, un di e panelleden, Mane o bo ta wak riba e programa Olga Buckley dor di Joyce Pereira, Frank Williams dor di Ramon Todd Dandaré y Quito Nicolaas pa Joe Fortin. I esei lo dura mas o ménos shete minüt. Despues di e promé tres panelista lo sigui un pousa di dies minüt, bo sa lo chèns pa pa sali afó, haña algu di bebe òf kome i òf tin buki na benta i lo tin hopi chèns pa pa kumpra e bukinan ku boso ta wak ta ta tin pafó riba e mesanan. Tambe durante e pousa mi lo splika un promé ku nos drenta pousa tin un surprise, pero mi lo splika mas promé ku esei over di e surprise, ta algu hopi leuk. Anto despues di e pousa nos a sigui ku e otro tres ku e dos outornan i ku nan presentashonnan tambe di tres minüt pa un entrevista di shete minüt i na final Wim Rutgers tambe lo wòrdu entrevistá dor di Joe. Despues di tur e presentashonnan lo tin oportunidat pa e públiko, e públiko lektor nos ta yama boso, pa hasi pregunta, hasi komentario i nos ta spera ku nos ke dor di entrevistanan òf boso mes idea ku boso lo tin hopi pregunta kon pa stimulá literatura na papiamentu. I tambe dor di e preguntanan ei nos lo kisas despues, no, no kisas, pero despues di e presentashon mas profundo of esunnan ku por bende buki tambe tin mas oportunidat pa bende buki. Korekto? Si. Dus awor mi lo duna palabra na Wim Rutgers. Wim Rutgers nos konosé komo historiado di literatura, un kritiko di literatura hulandes arubano. Anto nos konosé komo e ku ta traha riba tereno di literatura karibe hulandes i surinameño. Siguiente aplauso di tur hende, meneer Willem Rutgers. Ah ja, sí, sí. Danki Pamela pa bo introdukshon. Manera anunsiá kaba, mi ta bai papia tokante kalidat i kantidat di literatura papiamentu. Bon nochi tur hende presente. Pa mi ta un honor di abri e anochi aki ku un introdukshon kòrtiku. Mi ta bai bisa algo di literatura na Papiamento, pero specificamente di Aruba. Y mi presentacion ta consisti di tres parti. Un parti historico, como introduccion, un parti tocante critica y investigacion di literatura, un ultimo parti Kòrtiku atrobe tokante un ehemplo di literatura ku un poema di Hubert Booi, Si mi por. Nos literatura skirbí a kuminsá kuminsamentu di siglo bintinuebe. Diesnuebe, sorry. Mi, mi no, mi, mi ta papia di historia, no di futuro. Nos promé poeta, entre coma, ta un mosa hoben, e ta un dama, un dama jong, ku ta yama Mosa Lampe. I a biba kuminsamentu di siglo diesnuebe. Aña 1824 el a publiká un rima na okashon di bishita di gobernador di Kòrsou na Aruba. Promé biaha ku gobernador di Kòrsou ta bin Aruba, nèt e momento ei ku ora a deskribí akinan den Roosfluit. I Mosa Lampe a produsí un poema na hulandes. Ta atrobe un dama, Cornelia, a reakshoná i a duna su krítika. Su argumento mas importante ta ku mosa mester kuminsá lesa pa keda na altura di literatura eksistente, ku por yuda pa atkerí un nivel mas haltu. Lesa i skirbi ta bai huntu. Nos ta tuma un pas grandi awor aki. Prome e despues di Mosa Lampe i nan bai pa kuminsamentu di siglo binti nos proe poeta ku kapital. Ta shen aña despues Frederik Fetchi Boshon. El a skirbi kantidat di poesia, prosa tambe, pero no a publiká esei. E mester a warda hopi tempu ku nos a hasi algu den Cosecha Arubiano 1984. El a skirbi na papiamentu i ingles. Mi ta duna un ehemplo di su poema konosí Atardi. El a publiká esaki di, òf skirbi esaki 1907, ku ta skirbi den tradishon di regionalismo di e tempu ei. E ta kuminsá ku un estrofa i mi ta tuma e di dos. En totalidat tin dies estrofa. Wak e kora bunita di atardi muriendo riba e kunukunan ku maisi kostoso. Un mano invisibel pa ta pega ae hariendo ku un lus suave e streanan tantu presioso. I asina e ta sigui. Akinan tin rima ora bo ta wak muriendo, hariendo, Costoso, precioso, cantica, barica, difunto, hunto, e ta rima lusá. Tin aliteracion den esaki. Cunucunan cu maishi costoso, C, C, K, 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 bo por bisa. Un klok di misa. ta canta cantica, yen di yerba cu mi cu otro compañé. Beaujon ta usa diferente forma di rima, rima cruzá, manera así akinan, pero den otro estrofanan tambe rima brasá, rima par, y cuando ta rima e ta zona un poco forsá, pero hariendo, por ehemplo, den e promé e ta pega ai hariendo, pakico e hariendo cu un luz suave, streanan tanto precioso, pero e ta rima toch y e ta rima na un eskema fiho. E ta usa idioma figurativo den esaki, manera personificacion, Atardi muriendo, atardi difunto, klok di misa ta kanta kantika. Boujon ta deskribí ambiente di atardi, ora skur ta remplasá solo en un dia mes a bai. Su tema di atardi ta nifiká pa Boujon tempu pa e kontemplá su sintimentunan ta honesto i original. Pero tin mas. Boujon a lesa i enrikesé su mes ku literatura lokal i internashonal. Pa mi ta kasi sigur ku el a konosé e poema Atardi di Jozef Sickman Corsen di Kòrsou, ku a sali den La Cruz nèt dos aña promé. Pero el a lesa ingles tambe. Frederik Beaujon a tradusí e obra famoso di Lord Byron, 1788 di 1824, The Prisoner of Chillon. El a tradusí esaki libremente den E Prisonero di Chillon, for di ingles na papiamentu, i el a elogiá e poeta ingles di Inglatera den un poema elokuente. Ora un lesadó ta kompará e rima pober di Mosa Lampe ku poesia di Frank di Fetchi Beaujon, e ta wak un diferensia grandi di kontenido, temátika i téknika di skirbimentu di literatura. Poesia ta mas, hopi mas, ku rima so. Awor mi ta yega na e di dos parti di mi introdukshon. E di dos parti di e introdukshon kòrtiku ta tokante kantidat di literatura i investigashon i estudio profundo di historiadornan di nos literatura lokal. Mi por menshoná por ehemplo Henry Habib i mi tin su buki ku a publiká un obra ekselente di historia di nos literatura arubano. Mi ta bisa esaki un poko. Titula di su buki ta skirbí na hulandes, Aruba in literair perspectief, tussen traditie en vernieuwing, 1905, 1975. E ta publiká pa UNOCA ku sosten públiko di Cultuurfonds. Pero e ta un buki diki, mas ku 400 página. Por eksakto 421. Un investigashon di nos literatura ta un demostrashon di e kantidat di literatura ku ta eksistí na Aruba i ku el a investigá kompletamente i profundamente. Un hende ta a studia su materia den e forma ekselente. Habibe ta menshoná e korpus di mas òf ménos di 40 outor i a diskutí un parti grandi di nan i ta konsiderá di importansia grandi, su kanon. Mas ku 40 outor e ta tuma, pero el a kuminsá nèt e momento ku Frederik Beaujon a skirbi su Atardi, su promé poemanan, i a finalisá di añanan 70. E ta un poko jammer pasobra e na net dies aña promé ku nos status aparte i nos sa ku net promé ku status aparte i despues di status aparte a publiká hopi na Aruba. I despues di Status Aparte 25 aña a produsí mas ku e 50 añanan promé ku esaki. Pero ya bo mester kuminsá un kaminda i despues e buki ta bira diki pa e 70 añanan kaba. Pero e ta un buki históriko, no kontemporáneo. Henry Habibe a inventarisá i selekshoná outornan arubano, el a lesa historia, novela, poesia i obra teatral di e outornan ku nan teksto históriko i kontemporáneo. El a duna un análisis i interpretashon di su lesamentu i el a balorisá obranan. I asina Henry Habibe a demostrá ku e ta un eksperto di lesamentu i análisis, di interpretashon i balorisashon di literatura arubano. E ta un proseso. Bo ta lesa, despues bo ta analisá, despues bo ta interpretá i na último bo ta balorá si ta haña bon òf no, òf ménos bon. Su obra investigativo i krítiko ta kontené un ekselente introdukshon di literatura di nos isla. Lesa i studia su obra importante. Henry Habibe a buska kantidat, pero ku wowo habrí pa kalidat. Ora hende ta kuminsá lesa i studia nos literatura, nan ta wak ku tin hopi mas material ku nan ta kere den promé instante. Hopi biaha nan ta bisa, no, pero nos no tok kasi nada di literatura papiamentu. Pero ora bo ta investigá i bo ta wak ku tin hopi mas ku den promé instante bo ta kere. Kiko nos por siña di esaki? Ora un outor ta kuminsá skirbi, e mester ta na altura kiko tin kaba pa produsí algu nobo. E lema di awe tardi òf awe nochi ta, Outor ta topa lektor, lektor ta topa outor, pero outor ta topa su mes tambe, pasobra kada outor i tur outor mester ta lektor tambe, pa nan keda na altura kiko tin riba riba merkado òf den historia den bibliotekanan. Un outor di kalidat ta un outor ku ta lesa hopi i ku ta na altura kiko tin i kiko no tin ainda pa yega na un obra nobo ku tin kontenido nobo i original. Un outor òf un poeta di kalidat mester ta honesto di su temátika ku ta enserá su mes pensamentu i sintimentu. Pero mas importante ku esaki, ku originalidat i honestidat di un outor, su ideanan i temátika nobo, ku ta habilidat di vosiferá un vos personal. Un outor di kalidat tin un vos original, personal i honesto. E no ta skirbi pa please hende, skuchadó òf lesadó, òf skirbi pa haña un premio di un kontesta, pero e ta duna un demonstrashon di su étika i su posishon personal pa yega na algu ku ta un mensahe nobo di kontenido i firma nobo i forma nobo i original. E siguiente di e PowerPoint please. Tempo mi mita kortiku asina mester keda den de diesinku minuut. Mi ta finalisá ku un hende poétiko ku ta un personifikashon di kalidat i kantidat. Hubert Booi a lesa i studia den su bida diferente idioma. El a siña entre otro latin i ruso. Su aktividatnan riba tereno kultural i literario ta impreshonante. Un coleccion grandi di su obra a ser publica cu titulo Flamingo di Aruba, 2006. Na final di mi presentacion cortico mi ta duna un ehemplo di un poema cu por ta un demostracion di un obra poetico di calidad di nos Flamingo di Aruba. El a skirbi un poema cortico pero bunita. Su titulo Si mi por. Titulo no ta Si coma mi por, ni Mi por so, of Si mi por, mi por si, un diferencia grandi di contenido. Si mi por. Bou di diferente di su obranan Hubert Booi a skirbi den un forma modesto, Mihó min por. Pero ora ta wak e poema akinan, si mi por alkansá penetrá e palabranan fekundo den bo alma perturbá i sin sosiego, lo mi a rosa un kaminda mas ainda den bo kurason Pa por planta e simia ku un dia lo por krese i bin trese e fe pa bida ku tur hende aki na mundu tin mester pa biba bon, pa nos bida tin rason. Ora bo ta wak esaki e ta so na prome instante hopi simpel, pero mi ta tuma mi tempo pa wak kuantu frase tin akinan. Un frase so. Akinan tin i sin sosiego, punto punto punto, den mochila di su den forma original no tin punto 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 pero tin un djis un koma i e frase ta sigui i asina tin un frase pero tog bo por parti esaki den tres parti mi ta kere. Un minuto es mester di esaki. Skirbimentu di poesia ta ekspreshon i komunikashon. Den su poema Si mi por Hubert Booi ta sali di su mes posishon e ta buska kontakto ku su lesadó òf skuchadó. Bo na kuminsamentu. Den bo alma perturbá i sin sosiegu, den bo kurason pa bo planta e simia ku un dia lo por krese. Bo por wak tòg mester ta un pausa i sin sosiegu i lo mi a rosa un kaminda. Mi ta duna oportunidat, mi ta hasi esaki limpi pa bo por sigui. Mas ainda den bo kurason pa bo planta e simia ku un dia lo por krese i bin trese fe pa bida. Pero e bo na kuminsamentu ta bira na final tur hende. Tu tur hende aki na mundu tin mester pa biba bon pa nos bida tin rason. Tin un variashon di publikashon di esaki, e ultimo kuater versonan tin mester pa biba bon pa nos bida tin rason, di otro publikashonnan tin dos dos verso so e ta pa tin mester pa biba bon pa nos bida tin rason i asina e ta rima atrobe tambe. Pero tin diferensianan chikito pero e ta por ta ku e editorial a hasi esaki mi no sa. Wak su versonan kortiku tin forsa. E frase ta largu, e versonan kortiku. Skucha pa bo mes e ritmo. Si mi por alkansá penetrá ku palabranan fekunda, bo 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 tin idea pa pa lesa mas lihé, lihé, lihé pa yega na e final di e frase largu, no? Wak e rima ku ta papia pa su mes. Ningun kaminda e ta forsá. Boy ta husi usa di rima so unda e ta funkshonal. Forma, kontenido i temátika ta reforsá asina kada otro. I ma bo mi ta por finalisá pa último. Algo tocante estetica y etica. E poeta ta sinti su mes responsabel pa yega na un poema honesto i original, den forma di un téknika ku ta un demostrashon di su téknika grandi. Si mi por ta parse na promé bista asina simpel, pero e ta demostrá un téknika grandi. I na final, estétika ta bai huntu ku étika di e poeta. Ora wak e ta aki na ku tur hende aki na mundu tin mester pa biba bon, pa nos bida tin rason. E ta un mensahe tremendo. Tin mester poesia, un poema asina tin mester pa biba bon, pa nos bida tin rason. Esaki ta algo di kantidat i kalidat. Masha danki pa e atenshon. I mi ta deseá bosonan tur un anochi ameno i fruktífero. I mi ta spera ku e aplaus ta pa Hubert Booi i no pa mi. Masha danki mes na meneer Wim Rutgers. E su charla ta ta tremendo. Y mi ta kere nos tur sa conoce meneer Wim Rutgers cuanto el a skibi y cuanto pa pa tende el declama asina tambe ta ta hopi bunita. Bo ta wak ke tin e aprecio pa e poesia y e ta e ta e ta drenta bo alma tambe. E próximo riba nos programa nos tin un hoven. Awor mi tin edad pa be yama otro hende hoven. Su nomber ta Jennifer, Jennifer Maduro. El a gana Arte di Palabra dos bia mi ta comprende den 2022 y e aña aki na april e tabata e ganador den su categoria. I e ganador absoluto, manera e palabra ta poderoso. Mi ke invit'é pa bin dilanti i pa tuma e senario i deklamá su poesia. Bon nochi, bon nochi. Awe mi ta bai deklamá dos di mi poemanan ku, ya, m'a skirbi i Mi kier a papia un poko over di mi dos poemanan. E prome ku mi ta deklama awe ta Perla Precioso i esaki mi kier a hasi el actually esun akinan mi no a kompetí kuné na Arte di Palabra pero mi a skibié si pa e kompetensia di Gang di Arte anto esaki ta ta mas den e richting di Dediká na nos Aruba, na nos antepasadonan i mi tin esun di dos, e víktima, esei ta esun di e aña aki di Arte di Palabra i e ya, e título ta papia pa su mes kaba, e ta tokante over di personanan ku òf ya, persona òf personanan ku nos ta topa den nos bida ku tin biaha nan no ta ripará ku Ya. Nan ta e problema, anto nan ta nan ta hunga e e víktima. Anto ora mi kier a traha e mi kier a deklamá òf ya skibi e poema aki no pa ataká pero por ta konsientisá nan di nan akshonnan. Perla presioso di lamá, lubidá den profunidat. Ku bahada di solo nos ta sali, demostrando asina nos union kompartí. Nos por bringa i diskutí, pero abla di mi grandinan, no bai drumi rabiá, pa asina bo no repentí. Nos storianan ta marká den historia, semper bibando den harmonia, trahando huntu den solo tur dia, Traha, mula sea fuerte sin ria. Awendia nan a lubidá ken nos ta. E ta zona tristu, pero asina ta. Pero leu ayá den boso vena nos ta keda marká. Nunka lubidá di unda nos tur tin e forsa. i balentia pa traha, pa lucha i pa triunfá. Apesar di tur kos, e strea kòrá ta nos e ta representá. Danki. E víktima. Kontrolando e marionetanan sin vishon. Formando e kreashon perfekto di su imaginashon. Tanto ku el a fantasiá di tur e víktimanan ku el a manipulá. Awe a yega ora pa su bèrdat sali na kla. Trosiendo e bèrdat den diferente forma. Forsa lágrima sin ningun sentido. Protagonista di su mesun novela, mustrando semper di ta e héroe den e historia, siendo ku e ta e problema di bèrdat. Di otro banda, el a konfia hende rònt di dje, ku awe ya no sa mas ni ken, ni kon, ni unda e ta. Awor e tin di bira lomba, pero no haya un kuchu di trinkshon. Miéntras, e mes ta kana ku un machete, kla pa bola ken ku ta su kachete. Víktima. Kisas abo ta víktima di un víktima meskos ku bo. Bo a hunga tantu spektákulo pa hende mira. Hunga fuerte i spantoso pa wanta tur afó leu di bo bèrdat. Deklarando ku bo bida ta puru teror, siendo ku kisas tur e dolor ta tapá ku hopi amor. Danki. Masha, masha danki pa e presentashon, hopi bunita. Ta, e stem ta hopi poderoso tambe. E ta, i e mensahe tambe ta hopi poderoso, mi ta haña esei espesialmente. Nos ta bai sigui awor pa e, e outornan. Otro slide. E promé outor, mi ta duna un tiki tempu pa prepará bo mes, ta Olga Berkeley, ku a skibi hopi kosnan. Nos konosé komo ku el a nase kinan na Aruba ku, ya, algu ku mi a haña hopi speshal ku bo tata ta nase na Grenada, ta kòrda mi tambe ku mi tata a nase na Grenada, mi mama tambe a krese na Grenada. I bo ta wak ku esei ta algo algo di Aruba, si no? Ku ta hopi variá, nos tin achtergrondnan hopi variá. Olga Mesa tabata maestro i edukador pa durante 46 aña, trahando den enseñansa spesial. I pa su bukinan el a gana den Caballero Ridder na Orde van Oranje i tambe via e arte di palabra tambe a gana a haña un premio komo tapushi literario ku ta algu ta honra hende ku ta skibi den papiamento i ta trese e arte di e idioma di papiamento mas dilanti. Kinan bo por wak e obranan ku el a skibi? E seri Bencho, anto su promé publikashon ta e poema di yamá Kurashi, ku ta algu mi ta haña interesante pasobra pa tur outor mi ta kere mester tin e kurashi di sali afó i pa publiká algu òf pa deklamá algu, ta algu hopi íntimo i personal pa bai dilanti. Mi ta duna e. Por pasa e microfoon mas cerca di Olga, anto ora e ta haña e e oportunidad oportunidad di di cuminsa, e lo haña ongeveer tres minuut pa lesa su obra y despues lo sigui e entrevista ver di e panelista. Ok, bon nochi tur hende, danki pa ta akinan. Laga mi wak con mi tin lucha cu e microfoon. I ku e buki. Mester a skohe un fragmento, mi a buska buska, despues mi di laga mi hasi esaki. E ta bisa asina, Señora, laga nos ban paden. Solo ta demasiado fuerte pa para papia kifó. Nos kier kombersá un par di kos ku señora. E polis muhé ta pone un man riba Rita su skouder. Ku e otro man bou di Rita su èleboog e ta kiy'é hiba paden. Nan ta yega huntu na e mesa di komedor, unda ya e polis hòmber a tuma asiento. E tin un buki chikito habrí riba mesa. Den su man e tin un ballpoint preto. E ta bati ku e pèn riba e buki chikito. Rita ta evitá di wak den su direkshon. Señora, e polis muhé ta kuminsá ku un stèm mas serio ku promé. Awe ta dos dia kaba ku nos a paradero di señora su yu. 48 ora a pasa. Ta momento ku pa lei mester deklará señora su yu ofisialmente komo pèrdí. Esei ta trese vários kambio hurídiko kuné ku outoridat tin ku tene kuenta ku nan i ehekutá. Señora ta komprondé esei? E ta sigui. Rita ta tende e stèm, pero e no ta skucha ni kapta loke e ta bisa. E no ta reakshoná. Su mente ta blòkia e informashon. Señora! E polis hòmber ta kuminsá atrobe. Winterdal, laga esaki pa ami atendé. Tin un mucha pèrdí ku por ta morto kaba un kaminda bentá. Nos no tin tempu pa hunga sikólogo aki. E stèm bruto di e polis hòmber ta sakudié sak'é di su shòk. Señora, Rasmijn ta bolbe rous Rita. Señora su yu tin dos dia pèrdí, e por ta morto kaba. Bin bei i stòp ku komedia. Ku un sonido kansá, Rita su kabes ta kai riba e mesa. No, no, no! e ta grita yora. Mi yu no por ta morto! No bisa esei, plis! Awor mi ta p'e. Mi kier un chèns, Tata Santu, pa drecha loke mi a daña. Mi kier un chèns. Dikon bo ta bisa esei? Dikon bo ta bisa mi esei? E mesa ta sagudí. Rita ta sinti winterdal, lanta kana bai den kushina. E ta tende e kranchi kore. Despues di un ratu e ta bai bèk n'e mesa pone un glas di awa dilanti Rita. Bebe un tiki awa pa señora kalma un poko. Nos sa ku no ta fásil, pero sin señora su yudansa nos no por hasi nada. E chèns pa nos lokalisá señora su yu ta bira kada dia mas chikito. E ta bisa sin sinta bèk na e mesa. Despues di un par di sekonde, Rita ta sinti stul di Rasmijn move hala patras. E tambe ta lanta para. Zonido di nan stapnan ta dirigí den direkshon di e porta i dal para. Rita ta hisa su kabes un tiki tuma e glas di awa. E ta purba dal un slok. En por stòp di yora. Angustia ta chok'é. E ta pega aden ku e awa, tosa, raspa garganta, bolbe purba dal un slok. Poko poko e ta logra drecha su mes un tiki. E ta bira wak den direkshon di e porta. E dos polisnan ta pará ta papia ku otro. Rasmijn ta ku lomba pa Rita. E ta basta mas largu ku Winterdal. Rita no ta logra mira su kara. Yen di kos ta krusa pareu den Rita su kabes. Su wowo ta bolbe yena ku awa. E ta stet su kabes riba su man, èleboog riba mesa. Lágrima ta kuminsá basha atrobe. Einan. Danki Olga pa e fragmento bunita. Den e den e buki Ami Bencho pakiko Olga a disidí di elegí e pida ei? E bin despues mi di, despues mi di ok, laga mi djis kohe un pida pasobra e ta, pa mi e ta demostrá un sorto di tenshon ku ta bai sigui despues ku un desenlase ku e por bai na un banda ku ta tristu òf e por bai na un banda ku ta resolvé un problema. Interesante. Ta hopi spannend. Awor aki nos tin ongeveer sinku minuut pa preguntanan. Si. No. Kisas mi ta e otro. Esaki si ta traha. Olga. Ja. Kon ta bai? Mi tin algun, mi tin un pregunta, kuminsá ku un pregunta tokante struktura, no? Sí. Anto, bo a skibi un tremendo seri di sinku buki tokante Bencho. Un manera nan ta yama pentologia. Algo ku bo no ta haña hopi den nos, den literatura. Sinku buki ku ta sigui un e mesun persona den diferente fase di su bida, no? Mi pregunta ta, ba plania esaki adelantá ora ba skibi e promé buki Bencho Ta dual? Bencho ta dual. Bo tabatin ya kaba den bo kabes pa traha kuater tomo mas despues di esei? Bo sa Joyce, no ègt. Kon e serie a kuminsá, tempu mi ta traha na skol, anto enseñansa spesial muchanan hopi bia no por ta drùk. Anto ami semper ta skohe en bes di zundra, hasi algo positivo. Mi tin un huki patras den klas, anto ku nan ta druk òf tambe pa un sort di rekompensa mi ta gewoon kuminsá inventá un storia ku ta un tiki rekonosibel pa e muchanan den mi klas, muchanan di nivel sosial ménos bo sa bon etsetera. Anto na final di dia pa mi por sigui konta Anto el a el a bai automáticamente. Mi tabata djis hasi un par di anotashon pa mi no yama Pedro Buchi, pasobra bo mester kon mucha ta. Anto asina mi a sigui konta, anto mi tabata skibié despues ku potlood ku despues mi no por a lesa. Anto inisialmente mi tabatin sufisiente material di tur e dianan di konta pa ban bisa buki un i buki dos un gran parti. Anto un dia mi no ta ruim op di tur e biahanan ku mi a muda, anto mi yu mayó ta bisa mi, Mami, ta kiko esaki ta? Anto mi bisa, Ai, ta muchanan, ora e muchanan ta hasi fasioso pa mi no zundra nan. Mi bisa, Mami, pero e ta leuk, paki bo no ta? Anyways, asina e storia kuminsá, anto sierto momento Bencho a bira kasi pa mi un hende, un mucha ku mi un hóben ku mi konosé. Anto asina mi a sigui, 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 sigui te na e di sinku. Anto e ora mi a pensa e liña asina, no? Mi no kier a hasi un kos ku ta skibi un storia ku ta ta komun. Mi kier a trese diferente diferensia den estilo, aserkamentu, idioma i pa e mucha por sigui krese pasobra mas tantu si tin un personahe e ta pasa den diferente aventura. Mi kier a ègt lag'é krese bira un hóben anto i nan seri, pero esei a bin na kaminda. Hopi interesante pasobra normalmente ora bo kaba un buki el a kaba, bo ta kuminsá ku algu otro, pero esaki a sigui pasobra en bèrdat bo ta mira sinku fase den Bencho su bida, komo mucha chikito, mucha di skol básiko, sekundario, despues un fase basta problemátiko te ora el a bira adulto bo por bisa no, tremendo. Anto e ora ei Lesando spesialmente Ami Bencho, fo'i kua bo a skohe e fragmento aki, e ta pone mi pensa ku e novela ègt ta un novela di desaroyo, desaroyo di psikologia, personalidat, etsetera di e un hende. Definitivamente. Aha, anto tambe e ta un novela di kompromiso sosial, pasobra tin diferente aspekto di, laga bisa, aspekto problemátiko di komunidat ku ta bin aden, entre otro embaraso hubenil, pobresa, ousensia di e tata, falta di guia pa mucha. i imigrashon ilegal etsetera. Awor, spesialmente e parti den kua Bencho ta disidí bai fo'i Aruba den sekresia, niun hende no sa, el a disparsé, si bo ta kuminsá tambe ku e fragmento, i loke a pasa kuné na Venezuela komo ilegal ta pone ku e lesadó ta biba inmensamente kuné. Awor e título Ami Bencho ta duna un indikashon di e desaroyo di Bencho? Sí. Den sentido ku Bencho no a konosé un mama e no a konosé un tata. Un welo a su wela a kri'é, ni ku un welo. E no sa nada di su di su desendensia. Anto ora e úniko persona di konfiansa di su den su bida, su su pilar a kai afó, el a bisa niun hende ta bin manda riba mi, e ta pensa anto no. E kier coge ora su bida, e rienda di su bida den su man. Ni scol, ni trahador social, den pensamento cu e unico hende cu a bira wak mi ora mi tabatin mester tabata e persona ey, e no ta ey mas, mi no kier pa un hende mete cu mi mas. Cu e consecuencia cu no ta posibel, no, un hoben, tur e cosnan cu ta pasa den. P'esei Bencho a bira un hende riba su mes. Sí. No? Hopi adolesente, serio, responsabel. Anto aki mi tin ku stop, mi a haña e señal di nos maestra. Dus no tin pregunta mas pa bo. Kisas despues nos ta por sigui papia. Masha danki. Mi no ke ta diktador, pero mi ke duna tur e outornan tempu pa lesa. Siguiente nos lo tin meneer Frank Williams. E mi a lesa e biografia eigenlijk for di un entrevista di meneer Wim Rutgers ku ya ku meneer Frank Williams ta un hende ku ta skibi produktief pero hopi di su kosnan ku el a skibi el a produsi in eigen beheer manera ta bisa. Anto rond di Tempunan speshal di meneer su bida, meneer a saka sierto kosnan ku ta speshal pa meneer. Awor aki mi ta duna e palabra na meneer Frank Williams. Meneer tin e mikrofon dilanti di e. Hallo. Bon nochi tur hende. Mi ta bai lesa un Fragmento Dikon m'a skohe? Ya, mi a wòrdu forsá pa skohe. I ta difísil, pero ora den bida bo mester hasi un eskohensia i m'a hasié. Pa kasi un siman nos bida tabata un rutina ku a konsentrá rònt di misa, internet kafé i e avenida largo. E rutina tabata basá prinsipalmente riba siguridat. Despues di desayuno, nos ta sali bai Santo Sakrifisio di Misa. Tur dia e misa ta bastante yen di filigres. Hopi biaha nos ta rekonosé e mesun hendenan tur dia di nobo. Ta remarkabel ku relativamente hopi hende hòmber ta bai misa. E misa ei tabata un katedral. Mi a puntra mi mes si kisas ta solamente e misa ei ta ta asina bon bishitá. Riba un djadumingu, e misa en kestion tabata yen yen di hende. Ta solamente un djadumingu nos a pasa. Nos ta pasa na e internet café pa manda mensahe electronico pa esnan na cas y pa lesa loke nan a manda bisa e anochi anterior. For di djei, nos ta crusa caminda pa bay e avenida largo pa mi yu por haci window shopping. Si e mira algu ku e ta gusta, e ta drenta e tienda pa inspekshoná. Segun mi yu, Caracas ta bai hopi atras den moda i den kalidat di merkansia. Ami no por husga, ya ku mi no tabata interesá ni pa mira kiko tin, kòrda pa kumpra. Mi preokupashon tabata pa haya reakshon positivo di AZV. Mi tabata anshá pa e operashon tuma lugá pa kaba pa nos por bai kas bèk. Bishita na misa tabata pa pidi Señor Pa nada fastioso pasa nos na e lugá peligroso ei. Tambe mi a roga Señor pa e dia di operashon yega pa kaba i pa e operashon bai bon. E siudat Ta respirá un aire di peliger. Nos no kier a kore riesgo di bira víktima di atrako den e sosiedat ku ta konosí komo esun mas kriminal di kontinente merikano. E siudat ta un wea grandi den kual violensia, agresion i delinkuensia ta kushinando. Aki, bida di hende no tin muchu balor. Bandidonan sin eskrúpulo no sa pensa dos bes pa mata un hende inosente djis pa hòrta su kètsnan. Bishita na e avenido largo prinsipalmente tabata pa kome i pa despues sigui mata tempu den un ambiente relativamente sigur. Almuerso tur dia na e mesun establesimentu tabata un aktividat plasentero. Pero e tabatin su retonan. E lugá ta hopi frekuentá pa kantidat di hende i gruponan. Kada ken mester sirbi su mes I bo no mester ta slow. Bo no mester tarda ni tete muchu. Bo tin ku disidí, skohe i move, sino bo ta tranka e liña bo tras. E establesimentu no tabatin un lista ku tarifanan di tur e delisianan optenibel. Komo kliente, bo ta tuma un tayó i bo ta yen'é ku loke bo ta gusta. Bo ta kompletamente liber pa skohe lokual bo kier. E kantidat tambe ta na gusto di kada ken. Un ruta largo ta kondusí na tur e kosnan sukulento di kome. Bo ta djis kana pasa, skohe i pone loke bo gusta riba bo tayó. Ora bo kaba di yena bo tayó, bo ta bai paga na kaha. Ei ta pisa bo tayó i bo ta paga pa e peso. Despues di almuerso, e rutina tabata kana den e kaya, wak tienda i otro aktividatnan ku ta tuma lugá na diferente sitio di e kaya i despues bai rumbo pa e hotel. Hopi promé ku solo baha. Danki. Masha danki pa e fragmento. Mi no ta bai hasi pregunta mi mes, mi ta bai direktamente pa Ramon, pa Ramon hasi pregunta na meneer William. Masha danki. Danki Frank. Mi kier hasi e mesun pregunta ku George hasi Olga. Bo a skohe e fragmento aki di bo obra Bista Adaptá. Anto e kuenta mes yama Caracas Boy Awa. Awor promé ku nos sigui ariba Caracas Boy Awa ei, dikon bo a skohe e fragmento aki? Wèl, mi no a skohe for di un otro buki ku mi a skirbi ku ku yama ya mi no rekòrda e nòmber aki pero en todo kaso pa pa motibu ku si aha e buki ta E Yamada i pakiko no pasobra Mi ta hasi mi best, mi ta purba di ta un outor. Ta bosnan a bisa ku mi ta outor, no? Anto. Wak kuantu buki bo tin skirbi? Si. Anto, e buki ei tabata mi promé novela. Anto, mi gran amigu, kolega, Wim Rutgers, a bisa mi, El a duna mi di konosé ku ke buki ei no dje bon ei. Esta e yamada. Esta e su e yamada, si. E yamada. Anto e ora mi di, wel, djei den mi no ta skohe nada pasobra mi ke. Anto e ora mi ta. Mi ta buska mas den mi storianan kortiko, paso den esei mi ta sinti mi un tiki mas sigur, aunke ku mi no mi no ta pretende ku nan tin un nivel literario ku ta na gusto di entre otro Wim. Pero en todo caso ta p'esei mi a haña e e storia tambe interesante pasobra mi a compartié cu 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 mi yu. Ami mes tabata e e e e esun cu mester a wòrdu operá na Caracas, anto mi kier a duna un un idea, un bista di Caracas kon ami ta mir'é, kon ami a ta interpretá loke mi a mira. P'esei. Danki Frank. Si nos ripará e buki di Olga, Ami Bencho, Bo ta ripará ku e outor ta skirbi di un otro persona, no? E ta un outor ku ta deskribí loke e ta pensa i loke e persona lo ta pasa. Den bo kaso, bo ta presentá un kuenta ku bo mes a biba, i tur loke bo a pasa den. Loke nos ta yama un testimonio. En realidad loke bo ta haciendo ta esei, bo ta dunando un relato testimonial. Bo ta di acuerdo cu esei? Sí, e ta un relato testimonial y mi kier a duna un bista tambe subhetivo di mi na e lesadó pa mustra con Peligroso y con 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 e ciudad Caracas a a a para bira. Sí. Pero awor e titulo di e cuenta ta Caracas bou di awa, pero mi no ta ripara den bo fragmento ta ki relacion e fragmento tin cu e titulo di bo cuenta Caracas bou di awa ta di unda e Caracas bou di awa ei ta? Sí, pasobra ku e storia aki e tin un toke chistoso tòg. E ta kaba ku un toke chistoso. Pasobra mi ta haña hente henter e situashon na Caracas i na henter Venezuela tabata ta tristu, pero mi mi kier a mustra ku tòg tin un un parti di humor, un parti chistoso den henter e storia. Ta asina ku despues di di operashon Un nurse a bin puntra mi, A evacuado? Awor mi spañol ta dje bon ainda, no ta bon manera di boso. Awor mi tene ku bini evacuado, ami ta pensa bo ta evacua pasobra tin inundacion. Awor a drai puntr'é, yo no sabia ke Caracas Fuera fue inundado. Dus ke men for di e e momento ei di e evakuashon, no, ku ta en realidat despues e ta bisa bo kiko ta evakuar na spañó, anto Abo ta puntr'é, bo ta bisa mi, es ke Caracas esta inundado? Sí, sí. Pasobra si tin evacuacion ke meta inundacion tin of cualkier otro problema tin. Sa bo ke Sí. Anto djenan bo saca e e titulo. Caracas boy awa. E e cuenta aki. Awor mi sa si publico sa kiko men si nan puntra bo si si na spañó a evacuado. Ok, Frank, Frank, danki, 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 danki. Nos ta sigui. Nos ta bai pa e próximo escritor, prome ku pausa, meneer Guido Nicolaas. Meneer a studia, mi ta lesa di su biografia, ku el a studia politikologia i rechten i den su tempu ku e ta na Europa el a kuminsá skibi su bukinan. El a skibi ekstensamente i. Inspiracion ta mi ta lesa reizen, biahenan cu el haci, politica internacional, anto mi skibi hopi poesia tambe y declama hopi lugarnan tambe. Tanten asina mes cu e ta el a cuminsa un un e revista literario Simia y pa su esfuerzonan el a haya tambe un officier in de Orde van Oranje Nassau. Mi kier duna e oportunidad awor na meneer Guito Nicolaas pa declama e parti cu of lesa di su obra cu el a exigi. Danki pa e introduccion. Mi tin di bisa cu mi ta sumamente contento cu mi ta na Aruba atrobe pa celebra e dianan di fiesta. Apesar cu ta un periodo hopi cortico cu mi lo permanece akinan pa topa mi mesun hendenan y den un setting manera esaki. Siguientemente mi ta bai lesa un fragmento di e novela Sombra di Recuerdo. Un biaha mas mi mi so ta pará den e mundu aki sin sa ki ora i dia esaki lo pasa. Ta manera mundu a kaba na un sierto momento i traha lugá pa un bida nobo. Loke e bieunan a yega di bisa no a materialisá, pero kasi nan a haña rason. Rònt di mi, tur e edifisionan a basha bou te na suela i ta ruina so a keda tras. E aire ta kontaminá ainda ku e stòf di e piedranan i ta perkurá pa e tapa pa e tapa bo bista di tal forma ku bo no por wak dje leu ei. Bus, outo di famia, trùk, nan tur ta bentá kant'i kaminda i na nan estado bo por weita ku algo a dal nan sende nan na kandela. Tur e kamindanan a habri meskos ku ta un teremoto a sosodé i ta reflehá un paisahe di herida ku a habri den e kurpa di e tera unda semper a kana i kore ku outo. Desenas di kurpa humano bentá dilanti di pakusnan ku nan saku di plastik den nan man ainda. Tur e edifisionan monumental manera Agnes Store den Sint Maartenstraat, Teatro Principal den Kazernestraat i Papa's Cake Shop den Torenstraat a dispersé. Loke a kapta mi atenshon ta e mama ku e man di su yu tení ainda, miéntras ku nan ta buskando manera di hui. Di repente mi ta tende un gritu pabou na ei i mi ta kore yega serka. Un hòmber ku a pèrdè su pia i ta den ansha di morto ta pidiendo ousilio. Esnan ku a yega serka a keda pará na un distansia i ta preferá di no duna asistensia pa nan no kontagiá ku kualke malesa. No falta muchu ku pa motibu ku e hòmber a pèrdè demasiado sanger e lo fayesé. Den su wowonan tin skirbí e último deseonan pa su próhimonan, miéntras ku e ta konsiente ku su ora a yega. Masha danki. Masha danki pa e stem tin un emocion aden ora bo ta lesa den un hopi bunito pa tende. Mi kier a puntra tot na mi si Marti dikon bo a scoge pasobra prome bo a maha un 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 pa Joe y despues bo a cambiele. Pakiko bo a scoge toch esaki pa lesa? E motibo principal ta cu e fragmento aki cu ta e comienso di buki Ta topa ku e final di e buki, kaminda dus ku de fakto e buki ta bai over di e personahe Germain, ku den e kaso aki ta un hulandes, pero tabata un na un fiesta di Pasku di Okan ku mi a tuma nota i despues e lokual ku a wòrdu konfiá na mi persona, mi a tende mas biaha, esta ku hulandesnan ku lanta akinan, biba akinan pa largu tempu, Ora ku nan regresá bèk, nan no ta wòrdu akseptá den sosiedat òf komunidat hulandes. Dus nan ta wòrdu rechasá. Anto e motibu ei mi a pensa, oke, lo ta bon pa dediká atenshon na e problemasia aki. Ku otro palabra, e buki tin un kontenido sosio-historiko. Ja, masha danki. Anto e kuminsamentu ta topa e final. Hopi importante. Masha danki. Mi ta duna palabra no na Joe pa hasi su preguntanan. Quito, e fragmento basta distópico ku bo a laga nos lesa akinan òf skucha. Mi ta bai den un pregunta naratológiko di e struktura di bo novela. Den e sentido ku mi a focus hopi riba e naradó di e novela, mari bo ta e ta kumsa kaba, bo tene un persona, un primer persona, un mi, ku ta konta e storia den e fragmento aki, kual ta e Andres. Pero si bo sigui lesa e buki, bo ta bin topa ku un otro naradó, Kua ta un naradó pafó di e buki, di e storia mi ke men. Dus Andres ta e e mi, e ami, ku ta den e historia, anto despues bo ta topa un otro naradó ku no ta forma parti di e storia. Anto mi pregunta ta ku ki propósito Bo a pone e dos diferente naradónan aki den novela. No, pa kuminsá bo tin rason, dus ku e komienso ta reflehá e aspekto di un novela distópiko. Distópiko den e sentido dus ku algu a sosodé, tur kos a dispersé i asta na modo di papia lokual ku nos ta mirando awor aki riba nivel polítiko, e sistemanan ta kambiando, reglanan nobo ta bin, etcetera, etcetera. Dus p'e banda ta korekto. Na di dos lugá, pa lokual ta toka e naradornan, en bèrdat tin kuater personahe prinsipal den e storia, Andres, Dennis, Germaine i Jane. Kasi na final di e buki bo ta bin topa e storia di Jane kaminda ku e ta konta ku el a haña un envelòp straño ku plaka aden. Jane ta periodista, el a hib'é pa su hefe redaktor. E hefe redaktor a komunik'é ku nos no ta bai publiká E potretnan, ke men e storia tampoko lo aparesé den korant. Esei ta trese ku Nelly ku pa Jane mester a skohe na un dado momento kiko e ta hasi. E ta mantené, e ta akseptá e desishon aki òf e ta buska un otro manera pa trese e realidat den mundu. Anto asina ki bo ta bin haña tambe ku por ehèmpel di e kuater hóbennan ku kasi anualmente ta topa otro bèk, nan ta bin di eksterior. Andres ta e úniko ku a keda Aruba, ku a bira maestro di skol. Anto e otronan ta bin di pafó, nan ta topa otro semanalmente, bimensualmente. Anto nan ta konta over di nan eksperensianan. E buki básikamente ta toka e diferente aspektonan di nos kultura. Kaminda ku nan ta interkambiá di idea ku otro, kaminda ku esun ta trese esun padilanti i bo tin e personahe Pafó di e storia ku tambe ta opiná, dus kaminda ku e ta duna un opinion tokante edukashon di e muchanan. Anto asina ki bo ta haña e storia ta sigui desaroyá su mes te ku na final bo ta bin yega na un sierto konklushon. Ok, interesante, pero sabiendo si e hecho cu bo den hopi novela bo ta haya diferente narradornan, ke men aba kies pa e tecnica aki ora. Si, si, Ok. si. Mi otro pregunta ta tocante e titulo, no? Sombra di recuerdo. Awo, recuerdo semper ta cambia den nos mente, no? Y abo ta papia ademas e por cambia, e por bira menos Skerpi of e por bira, e ta cambia den todo caso. Sí, of bo ta lubida. Pero, tambe bo ta lubida of bo ta inventa. Awor abo ta papia di e sombra di rekuerdo, no? Awor den mi idea e sombra por ta tapa juist e rekuerdo òf e por e rekuerdo ta asina grandi ku e ta produsí un sombra. Awor kua ta e kua ta mas serka di loke abo a pensa? Segun mi niun di dos. Pasobra e lokual ku nos ta haña aki den nan bèk ta fragmentonan di lokual ku e personahenan ta kòrda. Pues, ken ta bisa nos ku lokual ku nan ta konta aki den nan ta e vershon kompleto? Esei tambe ta e otro punto. Pero nos tin di sali afó e lokual ku ta wòrdu kontá aki den nan ta lokual ku e momento ei nan ta kòrda i nan ta reprodusí esaki den nan kombersashonnan ku otro. Kual ta algo subhetivo, pasobra no ta algo. E por ta subhetivo, e por ta subhetivo, pero por ehèmpel den kaso di Jane mi no ta kere ku esei por wòrdu kualifiká komo subhetivo pasobra ku el a disidí pa su mes ku e ta salta e kontakto ku e tin ku su redaktor, anto riba su mes e ta bai buska otro kanalnan pa trese esaki na klaridat. I e ta bisa tambe un dado momento ku na momento ku bo wak un persona bon bistí na televishon ku asina un sonrisa grandi, No kere e imagen ei ku bo ta haña pa wak. Tin un otro bida su tras. Ya, kaminda dus ku e persona aki probablemente ta wòrdu dominá òf kumprá òf loke sea, pero ku kon tal e lokual ku nos ta mira ta un fasada, ta un parti nos ta haña di mira ku ta ful un otro parti di e realidat. Ok, danki Kito. Masha danki Kito. E buki ta klink hopi interesante y mi ta sigur e Biblioteca Nacional Aruba tin copia di buki asina ki hende por haña tempo pa bai presta e buki. Nos ta yega na e parti di e pausa. Nos lo tin un pausa te ongeveer un tiki prome ku shete rome lo mi kuminsá yama hende pa drenta. Pero prome ku hende lanta para i sali, chèk bo stul pa wak si bo tin un sticker oraño pegá. No, no, gewoon na banda. Si ora mi ta wak tin un sticker na e leuning, esunnan ku tin e, mevrouw heeft ook een sticker, ja. Please kooi e sticker i sigui señora Elsmarie Beukenboom. E lo tin un buki ku el a trese di Boneiru ku ta un diksionario di palabra pika. Sí, mi ta duna señora Elsmarie Beukenboom e oportunidat. Bo por para aki nanan. Despues un ratu mi ke djis pa splika kòrtiki un ratu di e steker. Despues un ratu asina. Mi nomber ta Elsmarie Beukenboom, mi ta presidente di Fundashon Akademia Papiamentu na Boneiru. Nos ta protehá i promové papiamentu. Nos a produsí un buki ku yama Papiamentu Pika. E esnan ku lo no ta interesá den nos literatura di palabranan ku no ta di tur dia, lo bo no ta interesá den buki. E buki ta deskribí palabranan ku nos ta usa na papiamentu, no solamente na Boneiru, pero di palabranan ku no ta di tur dia. Tur e hendenan ku tin un steker por pasa pafó seka mi i tuma un buki. Bon nochi tur hende, si por kuminsá pa drenta e sala atrobe. Bon nochi tur hende por kuminsá drenta sala. Bonochi, kuminsá drenta sala. Heb je geen? Ze hebben te veel stickers gezet. Ik zou er mijn kopie lenen. Als ik een kopie krijg. Bonochi, tur hende por kuminsá drenta sala, please. Bai, bai, bai. Bai mira. Bonochi, tur hende por drenta sala. Mario, mi ta mira bo. Mi ta bai sigui. Bonochi, tur hende por drenta sala atrobe. Bonochi. Sorry. Bonochi, por favor, por drenta sala atrobe. Bonochi. Nochi. Por fabor, Shona. Por fabor, Shona, nos ta bai sigui. Bon nochi. Pa nos no hasi muchu lat. Bon nochi. Bon nochi, nos ta kuminsá un tik mas lat. Ban, si por favor tur hende por bai sinta pa pa nos por resta tempo pa preguntanan, si no nan ta sera nos tur kide na nuebor. Bon nochi, tur hende tuma nan asiento please. Alex? Alex? Bon nochi tur hende. Nos ta bai prepará pa e próksimo outor ku ta Desiree Correa. Hallo. Hallo. Nos ta bai sigui shona. Bon nochi. Nos ta bai pa e siguiente autor. Silencio. Corda e telefoonnan please on silent. Nos ta bai pa e siguiente autor cu ta Frau Desiree Correa. Mi mester bisa. Desiree Correa tambe a skibi hopi obranan y varios di su obranan ta forma parti di e curiculo pa pa diferente materia di scolnan secundario. Si cu mi ta bisa varios di su cosnan cu el a skibi ta ta forma parti di e curiculo di scolnan. Pa mi tata e pa mi ku ta mas konosí, mi ta kere pa hopi hende ta mi tata Moses Eiland, mi ta kòrda hopi bon ku ya e tabata algo hopi exciting pa mi pa pa lesa esei, pa tene sierto kustumbernan i kosnan ku a kom for den e buki di Moses Eiland. I tambe ora mi a lesa e biografia Mi a descubrí cu señora Desiree Correa ta mama di un di mi coleganan, cu ta Misha Raymond, ta ta traha cu nos como psicologo. Dus mi ta, what? En ik wist dit niet. Dus mi ta duna palabra awo pa Desiree Correa pa reza e parti cu el a trece, e obra cu el a trece pa nos awe. Masha danki. Bon nochi tur hende, mi ta kere den nomber di tur e autornan presente, nos ta sumamente contento di wak un sala yen. Ya? Danki, danki. E interes t'ei i e ta duna stimulá nos tambe pa nos sigui skibi. Danki. En bèrdat mi a skohe un fragmento, e promé página di e buki Drama Real, i e ta bisa asin'aki. Oscar a habri e porta dje oficina di su tata cu cautela. Riba e porta tabatin un plachi di marmer cu e nomber di su tata, Ramon Croeze, director general. For di mucha caba, ora e tabata pone un pia riba e tapijt aki original di Persia, E mesun sorto di sintimentu fastioso tabata invadí su kurpa, un sintimentu ku e tabata deskribí komo temor, angustia, miedu. Dia ku el a haña e karta na kas ku e tabata bai partisipá den e Weganan di Reino, di alegria el a koi su bais i den un solo pasá El a yega n'e oficina di su tata. Sin pensa kico e tabata haciendo, el a dal e porta habri net na momento cu su tata tabata brasando un señora. Tur dos a spanta. Y e señora a core hinca un envelop den su tas y sali pura di e oficina. Na momento ku e señora a bira kara, el a rekonosé e el a rekonosé e bisiña ku tabata biba patras di nan kas. Su tata a bira wak ku rabia. Despensa, mi ta un tiki malo, enton mi ta e ta bai un poko fastioso. Dios, unda mi a keda awor? Unda? Asi, su tata a bira wak ku rabia den su wowo. Ma ta kiko? Bo no tin manera di bati na porta promé? Ken bo ta kere bo ta? Promé minister? Oscar a machiká e karta na un bala i tir'é riba e tapijt. El a bira su lomba i sali for di ofisina. El a tende su tata grita algo ku e palabranan shishi i mama aden. Pero ya el a koi su bais i den un solo spit el a bai su kas. El a sinti rabia, desepshon, asta traishon. Kada bes ku su tata tabata manda yam'é pa bai na su ofisina, sierto sintimentu tabata sali for di su kurason bai te den su Korokoro. Sí, sintimentu ku tabata asta medio paralisá su pianan. Esta ridíkulo! El a zundra su mes. E tabata un hòmber grandi awor ku un bunita profeshon. Laga e sintimentu aki den pasado, tempu ku e tabata mucha. E tabata kòrda kon e tabata mira otro mucha bula riba nan tata ora skol kaba òf na fiesta, asta den e pisina na su kas. E poko biahanan ku e tabata haña permiso pa trese algun amiguito kas. E no, e su tata semper a bis'é ku e mester aktua manera hòmber. Na edat di sinku aña e no tabata komprondé muchu bon kiko tabata kier men aktua manera hòmber. E hòmber sintá tras di e lèsnan semper a inspirá rèspèt, mesklá ku miedu i angustia. Nunka el a sinti p'e mesun amor ku e tabata sinti pa su mama. Es mas, hopi bes e tabata sinti ku e hòmber ku e tabata yama tata tabata un straño p'e. Ya e no tabata sinti miedu pa su tata. Ya no mas, awo e tabatin un diploma den su sako ku un profeshon ku kada dia e tabata stima mas. Su klientenan no tabata pasa di diesocho aña, pero speshalmente e chikitinnan tabata esnan esunnan ku a hòrta su kurason for di prinsipio. El a pasa dilanti di e sekretaria, kumindá i bai direktamente serka su tata. El a ripará kon e sekretaria a keda wak di pia te kabes. Oscar tabata kustumá kaba tabata kustumá kaba ku unda ku e bai su apariensia tabata yama atenshon. Su curpa atlético y su haltura y specialmente combinacion di wowo cla y cabey yen di krul tabata yama hopi atencion di e ser femenino. Sin conta mes cu su bistimento cu semper cu semper a yama hopi atencion. No, si, den, si, mi ta, no ta. Sin conta mes su bistimento cu semper tabata en harmonia, e color di su sapato, su camisa y su carson. Oscar a hisa su schouder. Ora bo ta den proceso pa lesa e ta dificil pa sa pa ga door, no? No, si, si bo curpa no ta. Si, no, pero e, e ora bo, e, un anochi asina ta hopi especial, pasobra mesora mi ta pensa manera eh, tur e bukinan por a bin den audio tambe, pasobra e ta, ta hopi interesante pa tende un hende mes lesa nan obra. Y e ta, e ta zona diferente of, of mas fuerte den e mesun stem di e persona cu a skibié. Mi ta bay directamente over na, na Joyce pa pregunta. Sí. Ongeveer cinco minuut. Mi ta duna bo mi mic. Nos por cumi. Ta traha? Sí? Hallo? Ta traha? Boso ta tende mi? Ah, ok, ok. Sí. Desiree, mi ta kuminsá ku e mesun pregunta ku tur e hendenan a haña, dikon bo a skohe e e fragmento aki, kòrtiku? Ok, promé ku mi duna direktamente un kontesta, mi ke bisa lo siguiente, kada outor tin su manera di kuminsá su obra. Tin ku ta duna ful un deskripshon di e panorama. Ya, ami ta kompletamente otro, ami ta kuminsá di biaha Ku e problema. Ya, anto mi ta bai bek na 40 aña ku el a hasi awo Mozas Eiland. Te e mesun efekto ku Mozas Eiland ku el a kuminsá ora un mucha muhé di diestres aña a kai ongesteld. Wak, kisas awendia bo ta bisa, Koe no tin nada aden. 40 aña pasá, sí. 40 aña pasá ta tabú. Ke mishi bo papia ku bo ta ongesteld? Anto, pena la bida si un tin un mucha hòmber den klas, hè? Bo ta papia di kosnan ei. Anto, pero esei tabata e efekto por lo kual e buki a bira asina konosí. Ya ku m'a kibra e bariera di ta ongesteld, Papia ku e muchanan a sangra, ku ta ta kore na su pianan, aunke mi haya hopi kritika, hopi kere mi pasobra ku mi ta kòrda, ma ainda e kos ta den mi, mi a bai un skol ku ta masha religioso, anto e señora a pone su boka masha schuins, anto el di ku mi, esei no ta tema pa konta den klas. Bo sa, anto esei bo ta wak e mentalidat. Anto p'esei na e promé página di Drama Real bo ta sinti kaba e frikshon ku tin entre tata ku yu. Bo ta sinti kaba ku e tata ta un hòmber poderoso, ku plaka, ya. Pero na e mesun momento ta un hòmber machista, e ta gusta diskriminá, de todo. Pero esei tabata mi intenshon tambe. Ban kuminsá di biaha, ki ta pasando? Anto segun e obra ta kana, bo ta wak kon e kos ta desenlasá. En realidat bo a kontestá mi di dos pregunta pasobra pasobra mi pregunta ta esto e novela aki ta un novela sosial pa hoben i adulto no anto ku tin masha hopi tema tema sosial den dje ku bo ta kritiká bo por a menshoná algun di e tema sosialnan ei? Banda di e parti di laga bisa e relashon entre tata ku yu, etcetera. Sigur ku si, spesialmente lokual a bin hopi dilanti ta e falta di backbone di e yu homber ku no a para kontra, el a purba si pero no a hasi kompletamente pa defende su yu, su kasá, ya. Anto spesialmente ora e muchanan ta nase ku bo por a wak Claramente cu nan tin sanger negride den nan. Ya, anto e e mucha homber no a no a busca manera di wak dicon. Anto di bia el a core cu e casa, cu influencia dor di e tata cu e mes ta tin problema cune. Anto esey ta cosnan cu e ta Kla pa bo diskutí den klas. E ta algo ku mi ta bisa, no no lesa pa lesa, lesa loke ta pará i manera nos ta bisa na hulandes tussen de regels. Anto mi mi ta bis'ele mi punto fuerte ta dialogo, anto esei m'a hinka masha hopi akinan. Ku e intenshon ku e dialogo ku tin ta bai duna bo un bista kla di kiko ta sosediendo. Anto anto ora bo bisa ku tur e hendenan den e novela aki tin influensia di e akontesimentonan. Tur ta relashoná ku otro, anto a lo largo tur ta tin di haber ku loke a pasa. Sigur ku si, sigur. Anto esei mi ke bisa na tur e outornan den futuro, si bo ta sinti e nesesidat di skirbi i bo kier saka un buki riba merkado, semper bo tin di trata di un, naturalmente lesa hopi, pero na momento ku bo skohe un figura, wak kon e ta bai tin relashon ku tur ku tin rònt di dje. Ya, pasobra tin hopi bes bo ta, den pelicula tambe, bo ta, aha, y unda e tal personahe a keda? No, anto esey ta e peliger cu tin awendia. Mi ta lesa hopi, segun mi bista duna, anto mi ta nota cu o loke bo a cuminsa cune, wak pa e tin su desenlace, wak pa bo tumele den tal forma ku e tin di haber ku tur hende rònt di dje. Anto esei, aha, anto esei ta loke a pasa den drama real. Asta e mama ku ta hende ora ku ku un rosario den su man, Net e tambe ta tin algo di haber, ya, pero esei bo ta laga na final. Bo tin di crece, ya, anto desaroya bo hendenan. Si e mucha homber a cuminsa ta contra e tata, sumiso, kico kico, toch despues a te ta join e tata. Anto e pregunta ta dicon? Anto einan e discriminacion ta cuminsa. E discriminacion combina cu e machismo masha fuerte den henter den nan Si, si. Y e racismo, si, e racismo. Ay, claro. Anto, oh. No, toch e ultimo. Ma nos por sigui conversa, no, despues. Si. Ok. Masha danki, Daisy. Na bo orde. Nos Nos ta bai pa e siguiente autor. Mi tin e neiging hopi sterk di bisa meneer Jossie Tromp, ku e tabata meneer di biologie tempo. I e tabata un meneer hopi inspirá, pasobra e ta papia, behalve di biologie mi ta kòrda e tempo e ta konta kon e ta traha kosnan di klei, anto e ta haña klei di Aruba, anto ami ta mende, si tin klei na Aruba, kos i kos. Dus e ta, anto. Mi tin re rond di e tempu ku ami bai studia nèt e e obranan di di meneer Jossie Tromp a kuminsá sali i tin i meneer ta manera un di nan tambe komo meneer Frank Wenes a saka obranan in eigen beheer ku bo bo mes a print nan. Pero tambe ta interesá pa wak ku Joe Fortin tambe ta ta tin ta trata. Jossie Tromp su verhaalnan of su imagina su verhaalnan como su PhD subject, toch? Un parte, un parte di nan. Dus e ta, ja, allemaal con un hende colegio por influencia otro y esey mi ta kere esaki ta un di e razonnan di e anochi aki tambe pa wak cu Pa sigui e pa inspirá, pa duna hende inspirá i pa sigui pa lanta e papiamentu atrobe i pa duna otro hende inspirashon pa òf sigui studi'el i pa sigui skibi. Mi ta duna palabra na meneer Jossie Tromp awor pa pa lesa un parti di su obra. Masha danki pa e introduccion y masha danki pa e presencia di bosonan awe nochi. Bal la pena. Ok. Lesa y papia cu e mic asina no ta facil. Ok. Ban cumsa. Ma mi dushi Dios, ta kon hopi mi tin ku kana ainda riba e kaminda plegá aki, ku mi tin e idea ku ni p'e desgrasiadonan di mala fe mes mi lo por deseá ku ta asina. Nan mester paga pa nan maldatnan. Un stèm a sorpresá mi, te asta spantá mi un ratu, ya ku mi no por a kere ku ta for di ei el a sali. No ta parse mi komun ku zonidonan semehante lo por ta ekspreshon sano dje santo seko i sin bida aki. E di ku mi, E lugá ku bo ta bayendo ta keda basta leu ainda. Si mi mag di puntra bo frankamente algu, ta lugá di bai bo no tin mas? No, mi no tabata ekiboká mi. Mi sigur, mi tin sigur ku e biaha aki no ta ku mi mes atrobe mi ta papiando. M'a mishi mekanikamente ku mi lepnan, pero nan no tabata move. Mi por hura, no tabata sali ningun sorto di zonido for di mi boka. Ta kon por ta anto? Ku tur mi lógika i rashonalidat ku tur hende normal mester por tin, mi a konfirmá pa mi mes ku en bèrdat e stèm kasi humano aki tabata sali for dje tera ku mi sombra tabata tapa. Pa basta rato kaba mi tabata tin gevoel straño ku algo tabata sigui mi. Den mi pensamentu naivo m'a hasi ku lo tabata mi angel wardadó ku por fin kier a bin revelá su eksistensia misterioso na mi n'e momentonan aki. Di un kos mi por ta sigur djawo, mi no tabata mi so mas, pero m'a ripará ku na mesun momento mi tabata obligando mi mes pa deshasí di e idea superstisioso aki. Mi a keda kana i hasi manera nada no a pasa. Si mi por a duna bo un bon konseho, Sekovia Sekoviana, kambia di rumbo promé ku ta lat. Mi a hunta tur e krenchi i kurashi ku a restá mi pa despues drei bis'é, Ma ta bo kustumber pa mete den asuntu di otro? No ta mihó bo laga mi na pas? Di mes mi ta morto kansá di tantu kaná. Pa lo demas, ta ken bo ta òf ta ken bo ta representá? Ma mi shon ta pa bo mes, bon mi ta spiertá bo. Mi no ta komprondé dikon bo ta asina ingrato i ostiná. E kaminda di santu i piedra skèrpi a duna mi e kreensia vago ku no tabata sisi nada mas ku solamente santu i piedra skèrpi den universo ku ta hala aki. No tabata tin ningun mata bèrdè, ningun sorti mata. No tabata tin e lagadishinan ku ta muri hamber ku tòg bo por a topa semper den e tipo di desiertonan di fantasma asina, ya ku maske ta nan presensia por laga mi awor kere ku tòg taki na mundo mi ta kanando. Shelo, òf mihó bisá, e eter ku mi tabata purba di krusa tabata pintá tur na shinishi. Na e horizonte parse ku tur kos tabata na kandela. Sintanan di koló di gas tabata korkobiá den atmósfera manera adorno makabro dje lugá arkaiko aki. Maske kon lihé mi tabata purba di kana te asta kore, na un dado momento mi no por a mishi ku e liña ku ta parti shelu i tera for di otro. Al kontrario, mas duru mi kore ta mas leu parce ku e horizonte tabata alehando su mes for di unda mi ta. Den profundidat di mi kurason mi tabata deseá ku ta halusiná mi tabata halusiná e metamorfosis dje paisahe infinito aki. Mi tabata kere ku dor di mishi ku e shelu straño aki lo por a drecha e perspektivanan pa por yega mas lihé na mi destino. Ta ken a manda mi? Mi casi no mester puntra meneer mes pa pakico meneer a escoge e parti ey, pasobra ta asina importante, pero toch, pakico? Sí, contesta? Mi no pensa mucho. Na koe mi prome storia, mi prome kuenta. Despues a sigui tur e otro. Kuminsá na e kuminsamentu. Na kumsa. Sa ke ta mi prome storia ku mi skibi. Mi ta duna palabra na Ramon pa hasi preguntanan. José, e aplauso tabata meresí. Ami personalmente, Shonan, ta haña e obra aki di Jossy Tromp un di e mihó obranan ku mi a lesa. Mi ta, mi no sa ken mas a les'é. Ken aki den mas a lesa Seti Lalma? Mi ta, mi ta rekomendá. Pueblo di Aruba purba busca e buki aki di Jossy Tromp, Setil Alma. E ta un hoya literario. Y cu esey mi ta pasa mesora Jossy pasobra di con mi ta haña un hoya literario pasobra manera cu tanto aña pasa ora cu nos haña e pa lesa for di prome biaha den añanan Ochenta i piko of ta noventa, mi ta kòrda eksaktamente, 91, si, pero nos haña un tiki promé. El a wòrdu, el a publi, el, sorry. Mi tin den mi e e sintimento ku bo a lesa Pedro Páramo di Juan Rulfo. Ora ku m'a pasa dor di e obra aki Setil Alma, mi ta mirando kon Juan Preciado tambe ta kana den Comala E obra di Juan Rulfo ku tambe mi ta rekomendá tur hende lesa ku tambe ta un hoya di literatura spañó, Pedro Páramo, tradusí den mil i un idioma na mundu. Anto esei m'a m'a sinti ora ku mi ta lesando Setil Alma tambe. Abo na palabra, bisa mi si ta asina òf no. E obra aki, e obra aki a nase den añanan ochenta, promé ku Status Aparte. Mi a kumsa skribié por ta 84, mi a finalis'é 86, sorry, 88. E, e no wòrdu publiká e tempu ei, e tin su motibu, te ku 91 òf ta 90 nan a publik'é. Um, ku e ta, bo por relashon'é ku e obra di um, Juan Rulfo, ku ta eskritor di Pedro Páramo, Ta bèrdat. E obra ei, ma i hopi otro obranan mas tambe, a tabata eigenlijk inspirashon pa mi skibi e obra aki. Tin otro outornan tambe kisas ta bin ta bin bèk si bo lesa e storia. Pero en bèrdat esun mas importante ta e obra di Juan Rulfo. Juan Rulfo a skibi pa mi un di e mihó bukinan. E ta un escritor mexicano. Dos buki el a publica tempo e ta na bida. Despues cu el a fayece segun mi nan a publica algo otro tambe di dje. Pero na pagina en ta yega doshen e dos obranan. Ta un un obra di cuenta, El Llano en Llamas. Esey ta si bo ta gusta cuenta lesa e buki ey. Pedro Paramo ultimamente Despues di mi kasá di tres biaha nan a film'é, el a bin riba Netflix tambe. Ma wak-e, par di siman pasá, el a, ma mi tabata satisfecho. Kontrario lokual ku mi a mira último ei, e filmashon di Cien Años de Soledad, ku sí mi tin ku bisa e filmashon a desapuntá mi barbaramente. Si bo si bo tin un bon rekuerdo di e buki, no wak e pelíkula. Ya sí. Esei ta mi Otro komentario. pregunta tambe ta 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 ku den e obra, den Setil Alma aki, E na un dado momento e pasando door di tur e laga nos sabe espacio di morto, pasobra ta un espacio en realidad di morto, nos pasa door di dje buscando mi kere bisa bo tanta, e tanta di Segovia Segoviana cu Straño ta cu e tin un nomber Segovia, Segoviana, lugar ta un homber ta, pero ta un homber ta. Anto esey ta un un tiki straño tambe den e obra, pero e loke mi ta haña masha cu masha efecto ta con e ta busca su su tanta y e tanta ta un hende cu a muri caba. Anto ora cu e yega cerca e tanta, e tambe a muri caba. Ke men dos morto ta papiando ku otro den e obra. Anto esei ta loke mi ta mi ta haña asina maraviyoso den e obra aki. Ku e e den e ku bo ta bo no ta ripará un dado momento shownan e diferensia entre realidat i fantasia, entre bida i morto. E ta nan ta nan ta pasa dor di otro. Anto tambe mi mester bisa ku mi ta haña un momento hopi Laga mi yam'é fantástiko den e obra ta ku Segovia Segoviana ta kanando, anto bo ta, bo, segun bo ta lesa bo ta ripará ku ta atardi. Pasobra e sombranan, e su sombra ta bira kada bes mas largu, pero na dado momento su sombra ta disparsé. Anto e tanta, kon yama? Kon yama e tanta? Carmelita. Wel, awor mi a lubida. Carmelita. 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 E ta bis'é, No, bo ta bo ta seka mi, pero bo a muri kaba, bo a muri ayera tal ora. Ke men, e e e momento ei bo ta ripará ku ora ku bo ta bisa, mi sombra a bai, ku ta muri a kaba di muri. Anto esei ta esei ta kos maraviyoso di di obra aki tambe ku mi ta haña. P'esei mi ta kere ta mas elogio ku pregunta. Esei ta hopi Loke mi kier bisa ta ku finalmente nos ta ripará ku kaminda ku e ta yega ta na San Nicolas. Anto ku esei ta seti lalba. Un sekonde. Permití mi invitá bosonan dia bintitres di yanüari aña ku ta bin. Mi promé novela ta sali. Título. M'a traha duro riba dje pa satisfasé e lektor. Pasobra ántes mi ta ta pensa mi ta skirbi e lektor oke si e lesa o no lesa, pero awor aki m'a keda konvensí ku e lektor ta e parti mas importante di ful e show. Bosonan tin ku bai lesa buki mas ku bo sa lesa awor aki. Esunnan ku tin kier bira outor tin ku lesa hopi buki promé ku nan kumsa skirbi. I no wòri, e promé kos ku bo nan skibi no nesesariamente tin ku bira un buki. Pasobra ami a kumsa skibi den aña setenta, tempu mi ta ta studia. E obranan ei por ta un a skapa bin mas despues, pero e hopi di e praktikamentonan ei no a nunka a mira lus, pasobra nan nan no ta bal la pena. Dus bo tin ku praktiká hopi, sakrifiká hopi. Awor mi ta komo penshonado, mi por a skibi mi promé novela. I lesa hopi, lesa hopi, hopi, hopi. Masha danki. Masha danki na e publico presente. Nos tin dos ora. Wak con tempo ta bula, ora bo ta pasa bon, ora bo ta tende cos bon. Nos ta bai na e ultimo panelista. No ta meneer Wilfred Rutgers a presenta un charla caba, pero awor ta e entrevista dor di Joe ta bai entrevista meneer Wim over di hasi algun preguntanan. Wim, ma caso nos por saca un conclusion caba di e anochi aki, tur hende ta comenta cu lesamento ta e cos mas primordial pa por skirbi tambe. Mi ta ful di akuerdo ku esei. Pero tòg mi tin un punto di remarke ku segun mi e banda di e talento e téknika di skirbi tambe ta hopi importante. Pa mi mes mi ta haña hopi importante ku bo tin konosementu di téknika, di naratologia, kon bo ta, nos papia wor kaba ku Quito Nicolaas, e naradó, tambe tin e kuestion di tempo, di focus, tur eseinan ei. Bo esei bo tene masha tiki di dje ora nos tin diskushonnan literario na Aruba. Kiko abo mes ta opiná di loke mi ta proponé? Mi no, mi no comprende e ultimo. Um, kon mi ta bai cambi'é? Dus nos a focus, nos a focus hopi riba lesa buki, no? Lesa otro autornan conocí, mane Neruda ku tur eseinan ei. Pero pa mi ta importante tambe pa ta un escritor i un bon escritor, bo mester sa hopi di e técnica tambe kon pa skirbi un buki of un storia. Dus e naratologia, kon bo ta pone un un personahe ki si ta den e storia of for di e storia, ma nos a wak awor. Anto mi kier sa ki abo mes ta pensa di loke ami ta Sí, sí. pensa. Sí. Ora bo ta wak enseñansa mi no sa hopi tempu ku bo a bai for di kolegio i mi no Despues di ipa i Universidat di Kòrsou tambe. Pero nos ta boga pa un aserkamentu hopi mas hancho ku e análisis i interpretashon di e obranan so. E close reading ta. algo di añanan laga bisa 60, 70 mas o menos y nos awor ta boga pa un institucional institucional acercamento di literatura pa wak kico ta sosode den bida literario den e completo for di cuminsamento di skirbimento, drukmento, e redaccion di e bukinan, e distribucion di esaki y e acogida di e bukinan y kico ta sosode den henter mundo di literatura y mi ta haña cu esaki ta mas fructifero y sigur sigur pa e muchanan na scol tambe pasobra e Análisis so di kiko ta e tempu, kiko ta e sitio, kiko ta e personahenan mas primordial i kosnan asina i skirbi un relato di esaki e ta mi ta kere ku esaki ta un poko poko morto pa interes di e muchanan. Sí, pero mi no ta referí na e lesadó, mi ta referí na e eskritor, no? E tambe tin konosementu di kon bo ta strukturá un buki, un novela òf un storia. E mester un struktura ku ta sólido, dus no mester tin kosnan manera ku no ta kuadra ku e buki, ku e tema di buki òf ku e naradó, ku e kosnan ei. Òf bo no ta di akuerdo ku esei? Sí, bo tin rason di esaki pasobra ora bo ta no dominá e proseso di skirbimento en su totalidat, bo no ta logra pa produsí un buki ku tin algu di kalidat. Pero Esaki ta un aspecto, pero e ta e aspecto di e autor. Y mi ta sali for di punto di bista di lesador. Y pa e lesador esaki ta bes en cuando hopi saai, laga bisa, vervelend tambe. Pero un escritor tambe ta un lector, no? Dus, Sí, sí. P'esei mi a boga net den mi presentacion pa cada autor tambe mester ta un lesador. Si por Mi keda na altura pasobra bo ta kere ku mi ta skirbi algu nobo pero el a skirbi dies diesinku mil mil biaha kaba si si bo ta wak esaki pero sali for di mes pensamentu di mes personas personalidat for di mes karakter i bira honesto di bo tarea pakiko bo ta skirbi pasobra mi ta kompletamente kontra e Contestanan e cursonan cortico y nan ta publica esaki nan kere awor mi ta un autor y sin domina e bases di e skirbimento e di hincamento di e structura in general. Un pregunta mas mi por lansa. Bo ta papia di e kantidat i kalidat di literatura di Aruba na papiamentu. Ami mes a ta ripará ku e literatura ta evaluá masha poko poko. Nos ta keda hopi biaha den e mesun temanan romántiko, hopi biaha krítiko sosial, di nos kultura, nos isla, e aspektonan ei. Anto No ta, bo no ta konsiderá kisas ta tempu pa bin ku un un kambio den e tema tematikonan aki, bin ku algonan por ta mas universal? Semper tin e problema ora bo ta wak e análisis di e bukinan i nan ta Sali for di un punto di bista hopi psicológico e pa wak e karakter e personahenan di e persona i nos literatura ta hopi mas social dirigí riba problemanan di komunidat, di pobresa, di di awor drogadikto e kosnan asina, e narco-realismo di Sud-Amerika pasobra net ora mi Josie Tromp semper mi ta puntra mi mes Si nos tin un literatura karibense na Aruba of ta un literatura mas dirigí riba Latin Amerika, Amerika Latina. I mi ta kere ultimo haña poko atenshon ainda i mester haña un resultado investigashon mas dirigí pa influensia di Sud Amerika den nos literatura. Por ehempel, si nos coy e obra di Garcia Marquez, Cien años de soledad, e ta un obra caribense, e no ta un obra suramericano. E ta e ta trata e parti di Colombia cu ta den e Caribe colombiano, no ta no ta Suramerica, y toch e ta un gran un obra di un gran influencia den e realismo magico. Ah, si, e ta e e parti caribense, pero Gabriel Garcia Marquez ta un personahe hopi special pa esaki. Mi ta corda semper, mi ta na Hulandes, ik ik houd zo van Amsterdam, omdat het zo op Willemstad lijkt. Pasobra e e ta net e ta bira e punto di bista, e punto di perspectiva net net vice versa, si, si. Pero Wim, bo ta kere dus ku nos literatura ta keda den e E temanan di literatura sosial, kritiko sosial. Pero, pero ora bo ta wak esaki historikamente nos tin un un ma menshoná esun di Frederik Brujon, regionalismo, ora bo ta kompará esaki di Joseph Rickman Koster ta mas eksistensialismo. Nos a haña un generashon di literatura hopi di protesta. Ramon ta un di nan kuminsamentu di di spesífikamente di Ramon, Mario Dijkhoff pa menshoná, Federico Oduber pa menshoná un otro persona. Hopi protesta pero e ta djis un aserkamentu di añanan sesenta, setenta. Despues el a bira hopi mas personal i awor tin un un koriente literario tòg Spesífikamente na Kòrsou awor ki novelanan ku ta dirigí riba e problemátika di e isla ei i tambe ku e kriminalidat internashonal di droga i pobresa i kosnan asina. Awor e ta bira mas sosial. Bo ta wak ku ta djis un ola e ta bin i ta bai, e ta bin i ta bai. Oké, bon, danki. Masha danki. Awo por fin nos ta yega e parti unda e publico ta haña chens pa haci pregunta. Uy. Y prome cu mi ta bisa asina, nos tin ongeveer un mei ora pa haci pregunta y pa tur hende, pa duna como tur hende un chens pa haci pregunta. Si bo hasi pregunta, purba pa keda kort maar krachtig, ya? Of un komentario tambe kort maar krachtig. Si, i mi lo kana dor di e públiko pa duna mikrofon pa hende por tende tambe. I tambe ta oportunidat, mi ta wak hopi hende a a pone nan adrès. Si tin hende ku ainda no a pone nan adrès i kier hasié, mi ta hasi esei pa nan. Who's num no, mi no mester puntra si Isamar kaba. Mi no tin paraplu pa señor. Bon nochi tur hende. Pabien ku un anochi eksitoso di literatura. Mi tin ku bisa bèrdat, mi no a komprondé bon ora Wim Rutgers a menshoná forsá, e palabra forsá, den un dje poemanan, òf por ta mi a komprondé malu, pasobra Mi ta kere kada outor tin su manera i estilo di skibi, kon e ta sinti, kon e ta pensa. Awor si e lesadó ta haye un palabra forsá, mi no sa pakiko esei lo ta, pero papiando dje hubentut, m'a bai un convention di poema na Merka na 2001, kaminda nan a bisa ku tur hóben por skibi un poema pasobra nan ta ekspresá sea ta dolor, rasismo o loke sea i ku e no tin ku rima. Awor nos ta mará podisé na universitarionan hulandes, podisé ku sierto maneranan di wak e literatura, pero mi kurason ta dirigí mi pa skibi lokual ami ta sinti pa skibi sin lesa. Mi ta bisa frankamente, mi no ta gusta lesa. Si nan saka un pelikula, mi ta kla den promé rei pa bai wak e pelikula. M'a kumpra e buki Cien años de soledad, mi spañó ta malísimo, m'a purba, m'a purba, pero e no a baha, m'a regalá un amiga kolombiana. Dus, lokual mi punto di bista ta, e poema di e persona hóben ku a resitá awenochi, Ta mi stilo tambe, ta asina nos a skibi, ku sintimentu. E no mester rima perfekto, manera antes nan ta duna na skol òf na universidat. Kada ken tin su estilo i esei ami a siña na 2001 na Florida na un convention di poema. Dus mi ta bisa ku si esnan ku ta lesa mi relatonan ta na mi komentario bon, ta meegenomen, welkom. Mi sa haya kritika konstruktivo den mi gramátika di papiamento, pero unda ku mi bai tin un òf mas persona ta felicita mi cu mi skirbimento. Dus mi kier apoya tur hende tin un artista, un cantante, un bailador of un escritor den nan. Dus be you and be happy. Thank you. Tin reaccion riba esey di e panelista of e autornan? Eh, sí, señora, bo tin rason, tur hende tin nan talento, tur hende mester haci nan manera, pero p'esei nos tin diferencia tambe entre tipo di eh, nivel di literatura, bo tin diferente tipo di nivel, anto ami ta convenci pa tin literatura di nivel halto, bo mester bo mester tin un sabiduria, bo mester tin conocimento di literatura y ami ta hasta convenci di teoria tambe. Pero e talento ta algo for lo otro cu No, no, no. Señora, sorry, ta bay djis reacciona. E publico no ta tende, señora. No, Sorry. claro, e humildenan, e talentosonan cu ta scribi di emocion nada malo cu esey. Nos ta aplaudi esey tambe, eseynan tambe ta na espacio. Djis ami ta kere mes tene cuenta cu tanto den educacion bo tin diferente tipo di nivel di literatura. Esey bo ta den tur idioma. Na scol tambe bo ta den Hulandes, den Spañol, den Ingles y den Papiamento diferente nivel di literatura. Y esey no ta bisa nada cu un nivel un tiki mas abao ta inferior of un nivel mas halto ta superior na e otro. Cada lugar, cada literatura tin nan lugar. Ja, danki. No tin otro pregunta y comentario ki nan a dame, señora? Bon nochi, mi nomber ta Brigida Angela. Mi tin problema cu ora mi ta tende un hende ta papia of nan skirbi. E palabra ku señor Jossy Tromp a usa tambe. Awo mi ta perde e esencia. Sorprende i sorpresa. E palabra ku Jossy a usa segun ami, un linguista por koregi mi si mi ta robes, Jossy a usa e palabra sorpres, sorpresami, na un werkwoord. I segun ami e mester ta sorprende. E otro banda dje medalia ta ku ora ku bo ta bisa un hende a komponé, tambe hopi hende ta usa el a kompositá. I e no ta bon. E komposishon a wòrdu komponé dor di un hende. E hende ta un kompositor. Ok, esei ta mi komentario i mi pregunta na un lingwista pa bisa mi kiko ta e loke nos tin ku usa. Reakshon riba e parte gramátika, Ramon, kisas? Wak, un idioma ta un kos bibo. Un idioma no ta un kos morto, e ta, e ta, e ta dinámiko, no? E ta sigui desaroyá su mes, e ta sigui hinka palabra nobo aden, e ta pèrdè palabra, tin hopi palabra ku nos no ta usa mas ku sinkuenta aña pasá, shen aña pasá sí nos pueblo tabata usa i awor nos ta usa nan mas. I asina tambe un un lenga a base di su propio sistema, su propio existencia, por tin hende, tin e papiador di e idioma ei cu ta bin cu algo nobo. Y tin cos nobo cu ta pega y tin cos nobo cu no ta pega. No? Wak, ami semper ta trece como, como ehempel, si españolnan no a habraca latin, Anto ta latin nan ta papiando ainda. Pero como nan a habra acá latin, spañó a a nace. No? Anto asina bo mester mir'é tambe. Por ehempel, en berdad nos tin sorprendé na na cu nos a tuma over di spañó, pero a base di otro. Sistemanan ku nos tin, por ehèmpel nos tin fábrika, fabriká i kosnan asina, tambe hendenan ta pensa, ya, si mi tin sorpresa mi por bisa sorpresá. I esei masha hopi hende ta us'é. I bo mester mira kada un di e variantenan aki komo ègt komo variante, nan ta eksistí banda di otro. Mi por usa sorprendé i mi por usa sorpresá tambe. Kua tabata e otro ku. Di komponé. Sí, tambe ta un otro kos, komo bo tin E komponé derivá for di spañó, no, di spañó portugues, komponé i bo tin un komposishon. Anto esun ku ta komponé ta un kompositor. Anto a base di tantu komposishon komo kompositor, pueblo a disidí ku e verbo di komposishon i kompositor ta kompositá. I esei por. Awor, ta un kuestion ku e ta keda den e pueblo òf e no ta keda. Pero no ku e ta e ta inkorekto, sino ku ta asina un lenga ta biba. Mester tene kuenta ku esei. Bo ta haña den tur lenga, tur lenga. Na ingles tin masha hopi palabra slang, masha hopi, i un dado momento nan ta keda òf nan ta bai. Asina ta. Seka nos tambe. Ablief? Mi kier bisa agrega tambe, ademas e autor e ta un artista, e tin e libertad pa experimenta cu palabra, inventa palabra, esai ta e parti di e literatura tambe. Ami tabata kere cu e ta robes skirbi, door dje esey cu mi ta puntra. Ma kere cu ta un fout e ta. Pero danki pa e splicacion. No, esei ta un opinion propio, no? Bo por keda klaro ku opinion ku pa bo sorpresá ta fout i kompositá tambe ta fout. Niun hende por kita bo e libertat ei, bo por mir'é komo fout. Pero otro hende por mir'é komo korekto. Mi tin otro pregunta for di públiko. Bonochi, bonochi. Pa di promé mi kere yama boso tur danki pa tuma tempu i ta dispuesto na kompartí boso sabiduria i i inspirashonnan ku nos. Mi pregunta ta mas tokante di e òf na mi bisa esaki aki, Meneer Wim Rutgers a papia un tiki tokante di kon e outor mester ta den su intento pa skibi Honesto, anto ke mester skibi di un di un lugá ku ta personal. Anto si mi pensa un poko tokante di komo outor boso kada un tin un bos, anto bo tin loke mi ta maginá mi abo ta pensa di ke aportá, di ke ekspresá den bo obra ku bo ta krea. Pero mi pregunta ta kon kon bo por sa komo eskritor den e eksperimento ei ku hey, awor aki mi ta na e lugá ei kaminda mi ta unu papiando di e tema ku Pa ami ta personal i honesto, pero tambe mi ta mi ta den e zona ei ku mi ta ekspresando den mi bos, ku bo ta sinti bo identidat komo outor. Un di boso por papia òf mas boso por ekspresá e parti ei kon aba realisá òf kon por sa ku hey mi ta einan kaminda mi por mira mi mes komo outor? Di e autornan, como a describi bo? Microfoon? Mi ta kere lokual ku ta importante ora ku bo ta skibi, ku bo ta kuminsá ku. Guido, also, Guido, sigui numa, despues Wim Rutgers ta. Mi ta kere dus komo outor ora bo ta kuminsá skibi, Lo importante ta cu bo ta skibi algo tocante bo mesun environment. A pesar, laat ons bisa dus cu por ehempel pa hopi e no ta conoci, e juist hustamente e momento ey e ta bira interesante pa bo como autor pa comunica esaki cu e resto di bo audiencia. Pasobra no tin nada mas importante ku e aspekto históriko ku bo ta biba den. Anto mi ta kere dus pa nos kada un esei ta konta. Sea ku e ta riba e nivel di bario, manera Frank Williams mes tin un buki kaminda ku e ta situá riba nivel di bario, Pa mi e tabata interesante pa tuma nota kon por ehèmpel na Dakota nan ta anda ku otro. Anto asina aki mi ta kere ku tin halá di otro ehèmpelnan ku por ta interesante pa otronan di nos presente. Pues dal bai lokual bo ta bezig kuné. Por duna e microfoon na meneer Rutgers, cu tata tin comentario. Si, Oh, tin microfoon. Mi por duna un contesta tambe. Ora bo ta wak nos escritornan, mayoria di nan, manera cu nan a cuminsa skirbi, e ta djis un imitacion cu nan a siña na den klas di school, di e fraternan y e padernan di antes. Pero ora bo ta wak e desaroyonan, e ta un proseso di desaroyo i as bo ta kuminsá ku un sorto di imitashon i bo ta desaroyá bo mes bos pa hasi algu ku ta kompleto nobo i ku ta rekonosí ku e ta spesífikamente e bos, e manera di skirbi di e persona ei. Ok, masha danki. Nos tin otro pregunta di publico. Ja? Ronnie? Bon nochi. Masha pabien, tremendo. Un exito total esaki. Y mi ta spera di wak sorto di evenementonan literario asina hopi mas frecuente aki na Aruba y cu e enfasis ta ariba papiamento. Mi pregunta ta pa Dòkter Joyce Pereira. Mi ta wak diferente docentenan cu mi ta baha les di nan tambe by the way. Tremendo, masha pabien, autornan di Papiamento. Dòkter Pereira, splica mi of duna dòkter su opinion, ta bay tin gobierno nobo binnenkort, ta wor lo wor instala. Kiko ta bay ta e gesprek cu e minister nobo di Onderwijs, di Enseñansa, pa wak e papiamento su balor y su introduccion total den enseñansa for di scol primario te cu universidad? So mi sa cu esey ta Dòkter Pereira su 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 deseo di mas grandi y mi ta kere ta algo cu nos tur lo kier scucha paso papiamento si e no worde papia e no bay scol e no worde educa e no worde canta e no ta den poesia shownan e por muri. A nos e pueblo tin cu tene na bida pero sin e maneho di un gobierno e no ta bay. Danki. Sí, claro. Loke en realidad bo a bisa tur cos caba. Urgente ta pa nos enseñansa cambia. Anto si ta posibel, mas lihé posibel. Pasobra nos tin un doshen aña caba ta masacrando inteligencia, desaroyo, de todo di nos pueblo. Ta imposibel pa tin un enseñansa manera di nos ku ta bo por bisa ta algu úniko den mundu, kaminda e mucha te ainda te dia djawe siglo 21, nos ta nos ta pasando e promé kuart di e siglo aki kaba, ku te ainda nos muchanan ta haña nan obligá di siña den un idioma ku nan no ta komprondé, ku nan no ta dominá. Danki Dios a introdusí awor aki, e aña aki, alfabetisashon di papiamentu, pero e no ta manera e mester ta, no, paso e maestro ku tin ku bai e siña e mucha durante su añanan na skol sekundario no ta bon prepará. No, ni den papiamento y ni den e otro materianan cu e tin cu bay educa e mucha. Un di nos prome conversacionnan cu Minister nobo y cu Departamento di Enseñansa acerca ta ban papia awo seriamente na un cambio, por ta un cambio, laga bisa, e no di golpi naturalmente, esey nunca no ta bay bon, gradualmente, di nos enseñansa. Nos tin mas ku sinkuenta aña seriamente ta papia di un kambio di enseñansa ku tur investigashon hasi. No tin niun investigashon ku mester hasi ainda pa proba ku un mucha mester siña den su propio idioma. Tur investigashon na mundu ta bisa e tin ku e tin ku siña den su propio idioma. Anto banda dje esei naturalmente e por siña tur otro kos i tur otro idioma tambe. No? Ke men ku un promé kombersashon ku nos tin, awor ken ta nos, Ramon? Nos tin ku bai organisá nos mes awor atrobe pa por haña akseso na e minister nobo di enseñansa. na Departamento di Enseñansa y en berdad na Parlamento cu tin cu sostene tur e idea nobonan aki. Dus ta un un lucha sin fin, pero un lucha cu nos tin un meta hopi fuerte na final y nos kier pa e final y no ta mucho leu. Y nos ta spera cu pueblo lo sostene nos, nos tur den e pensamento aki. Paso ta nos pueblo ta esun perhudica den henter e asunto aki. No? Nos a proba cu por ehempel tin masha hopi hende cu a siña lesa tecnicamente na enseñansa basico, pero cu nunca no a siña lesa di berdad. No? Nos tin hopi hende cu ta analfabeto funcional, cu en realidad nan no sa kico nan haci cu buki, kico nan haci cu articulo cu nan ta haña, cu carta oficial, cu cosnan di impuesto, cu cosnan di CETA, web, etc. Pa loke pa menshoná algun. Tin hopi kos ku nos pueblonan a keda hopi atras aden. Anto si nos no tene kidou, nos ta pèrdè tur kos. No? Anto e ora ei nos a nos ta asina débil ku nos no sa kon defendé nos mes tampoko polítikamente den e mundu aki. Dus esei ta tur e asuntu. Danki Ronnie pa bo intervenshon. Mi sa tin mas. Tin un pregunta y un comentario tambe di di Arturo. Aha, con bai. Bon, mi pregunta ta, ah si, si. Bon, mi mi a bira contento ora mi a mi a tende, mi a scucha cu boso a nombra Juan Rulfo, Pedro Páramo, y mi kier haya sa si boso ta haya cu lo ta posibel, por ehempel, produci un traduccion di esey di spañó papiamento, paso e ta un realidad cu tin cierto resonancia cu e cu Aruba cu tambe ta desierto y tambe si pa boso lo ta importante tambe pa lesa autornan mane Augusto Roa Bastos di Paraguay por ehempel cu tabatin e tabata skibi na spañó pero tambe tabata compronde y usa e e lenga originario of indigena di Paraguay, guaraní, ku tabata hopi, ku tabata oprimí, ku tabata prohibí den e sistema edukativo, meskos papiamentu. Mi ta haya ku mas tradukshon di literatura mundial lo, i espesialmente di Latinoamérika, lo kontribuí algo. I tambe e komentario mi ta djis Curioso si Ramon of Joe of Joyce por bisa algo prome cu mas hende bay for di e sala tocante e buki riba e lessenaar cu bo tin aya equivocacion entre luz y boca. Mi ta sigur cu bo tabata wardando te final pa anunci'e pero mas hende ta bayendo for di e sala. Si. Comentario riba e traduccionnan di e autornan cu el a menciona. Bon, en realidad mi kier a lag'é pa pa ora cu mi haña chance pa duna ultimo palabranan di e encuentro aki, pero esaki ta e buki di Arturo De Simone. Mi tin mi tin mi lanta para tog pa splica algo. Arturo De Simone, ku nos ta mira akinan, pa mi ta un gran artista, un gran pintor i tambe un gran poeta. E obra chikito aki ku bos ta mira akinan, mi no sa kuantu e prijs ta, pero mi ta rekomendá esnan ku por pa kumpr'é i les'é. E ta ful na papiamentu, anto den dje Nos por mira e kapasidat ku Arturo tin pa skibi poesia. Arturo ta un hende ku a nase na Aruba, su mama ta un hende di desendensia polako, hudiu, ku semper ku a nase na Aruba tambe, a biba na Aruba semper. Anto su tata ta un señor argentino cu a fayece caba, pero en todo caso nos no a tende mucho di Arturo na Aruba pasobra Arturo ta Eh, manera nan ta bisa na spañó antes, el judío errante. E ta, e ta, e ta move rond di mundu. E hòmber ku ta, ku, ku a i presentá su obranan na Tunesia i na otro parti di mundu. Awor aki e tabata bayendo Tailandia, pero pa algu ku a pas'é e no ta bayendo mas. I asina, i e ta kompartí su bida entre Aruba i Buenos Aires, Argentina. Ke men, p'esei nos no konosé, pero awor ki nos tin e oportunidat pa konosé Arturo su poesia, ku ami personalmente ta haña hopi, hopi bon, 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 bon poesia. Atrobe, meskos ku tantu otro outor di nos, mi tin solamente problema ku nos outornan no ta laga nan koregí nan trabounan. Bo ta haña inkorekshon di ortografia, inkorekshon di gramátika, Anto e obra mes ta precioso, pero nos mester bai pa cuminsa haci esai. Coregi, laga coregi bo obranan dor di un persona cu sa coregi. No keda sin haci esai. Esnan cu ta skirbi. Si mi no ta era, mi ta kere Ke men, toch. Arturo ta einan, esnan cu ke cumpra e buki, sa dje, ta bon. No, Ramon, si mi no ta hera, el a hasi un pregunta tambe si tin balor pa traduci cierto escritor di otro tera. El a menciona un escritor cu Jossy tambe a menciona. Ki ta e nomber? José Rulfo? Si, Juan Rulfo y tambe Augusto Roa Bastos cu ta mas famoso, cu tambe ta di e famos, di e generacion ey. Literario, pero e ta mas di Paraguay. Sí, mi por, mi por bisa algo al respecto. E balor di esei, sí. Frank Williams, por ehempel, ta un gran tra-, ami ta haña un tremendo traductor di ingles pa papiamento of di papiamento pa ingles. Wak, e problema cu nos tin awor aki na Aruba ta cu continuamente y cada bes mas nos ta mirando cu nos no tin hende pa sigui nos, pa, pa tuma over for di nos. Ami mes tin algun persona cu sí, Ta ex studiante di mi ku mi ta bisa nan bo sa sigui akinan purba sigui e trabou aki. Nos mester traduktor. Papiamentu mester obra mundial na papiamentu. Ama kuminsá, Frank tambe a hasi un sierto tradukshon, pero ya, nos ta bayendo, no? Anto kiko ta pasa ku Augusto Roa Bastos, Joel Supremo por ehèmpel, Ku pa bo tradusí sierto outor bo mester dominá e idioma, tantu e idioma original komo e idioma di tradukshon. Si bo no tin dominio di un spañó, por ehèmpel, bo no por tradusí Augusto de Roa Bastos òf Jorge Luis Borges òf, por ehèmpel, Pedro Páramo. Bo mester tin bon konosementu. I no solamente pa bo tradusí bo no mester tin solamente konosementu di e idioma, Nos tin conocimento tambe di e cultura for di cua e buki a bini. Nos a tin tene sigur sigur, no? Pa bo traduci Cien años de soledad, bo mester conoce e cultura di Caribe colombiano, si no bo no por traduci. Esey ta un hecho. Anto e mesun cos ta pasa cu Augusto Roa Bastos of Jorge Luis Borges. Nan ta hende di un cierto generacion prome y nan ta hende tambe di un cierto pais, cierto region. Anto Si bo no konosé e pais bon, si bo no konosé e historia di e pais, loke nan ta deskribiendo, no? Pa mi duna un ehèmpel, si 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 bo tradusí Garcia Marquez, Cien años de soledad, anto bo no sa e kuestion di e loke a pasa di e huelga, e huelga di e di e zona bananera, anto kaminda nan mata mas ku 3000 hende den aña 28 di siglo pasá, anto Si bo no tin e konosementu bo no sa kiko bo ta tradusiendo, anto bo mester tin e konosementu. Esei ta hopi importante. Kasualmente mi mes tin plan, Frank ku mi ta kabando awor aki un buki masha grandi mes di 1650 aña pasá di un hende ku despues a bira santo, yama San Agustin, pero su nòmber original ta Aurelio Agustin. Anto awor nos ta kabando na papiamentu, tambe troba un trabou masha grandi mes. Nos tin basta aña ta traha riba dje kaba, Frank. Pa mi por bisa. Anto mi mes tin tambe, mi a kaba di tradusi Henrik Ibsen, un un obra di teatro di Henrik Ibsen, i mi plan ta ku asina ku nos kaba ku E Confesionnan di San Agustin pa bai traduci Le Petit Prince, cu ta un un atrobe un hoya di literatura frances di un autor cu yama Antoine de Saint-Exupéry y ban spera cu nos por haya e derechonan pa haya e pinturanan cu Antoine de Saint-Exupéry mes a traha pa nos por publica e obra si nos haya. e derechonan di autor. I asina nos ta sigui, nos tin idea di tradusí mas obra. Pasobra en bèrdat tur idioma mester obra di tur otro idioma tradusí na nan idioma ei, no? Tin un pregunta final pa. Sí, señora? Sí. Drenta bek e sala. Anochi. Eigenlijk mi ta tin ya un pregunta, remarka pa Ramon. Unda Ramon a bisa ku un idioma ta desaroyá su mes, pero tòg mi ta puntra ki bo ta pensa di e palabra antobra? Bo ta asept'é òf nò? Pasobra ku pa mi e no ta papiamentu, e ta horibel. Pero si bo ta bisa un idioma ta desaroyá, anto nos mester asept'é. Kiko ta e bisa e límite òf komo ke yam'é? Komo semper ta difísil, no? Pasobra bo tin e puristanan, manera ami mes tin, ta basta purista tambe, pero tin kaminda ku mi ta bisa komo lingwista bo mester aseptá e desaroyo di e idioma. Bo por ta purista bèrdat, pero bo mester asept'é. Anto Si nos a mezcla un palabra cu otro, anto ya a bira antobra. Si tur hende ta us'é, bo no por bisa cu e ta incorecto. Esun cu incorecto ta abo, cu no ta us'é. Bo mende? Mi ta duna un ehempel di spañó. Na spañó, nos tin por ehempel e palabra contigo y conmigo. En realidat e no ta klòp, pasobra nan a tum'é over for di latin, te cum i me cum. Anto e no bira migu, el a bira conmigo. Cum, me cum. Ke men nan a bisa dos biaha e cum. No? Ku tal bes na kuminsamentu por ta hende lo a bisa ya, pero kos e kos ta un lokura, bo ta bisando kon, kon. Yo con. No? Pero el a keda y ta esey nos ta usando ora aki contigo y conmigo. Asina mi ta kere wen por ta por duna un ehempel of Joyce di hulandes cu ya ta asina idioma ta. Ami mes semper ta pensa na hulandes den als het u belieft, als het u belieft, no? Of als het, als het je belieft. Anto el a bira alsjeblieft. Y tur hende ta bisa alsjeblieft. Alsjeblieft tambe ta bon. Alsjeblieft. Alsjeblieft of alsjeblieft, tur dos ta usa. Alsjeblieft. Ok. Mi tin un pregunta pa Jossy. Mi ta kere si mi topa e buki Seti L'Alma, mi no les'é, Mi ta bisa, ya. E e título no ta bisa mi nada. Kiko e título tin un nifikashon òf ta suma un palabra e ta ku bo a bo a pensa, bo a usa? Pasobra e ora bo bo skohe un skohe un buki pa lesa tòg bo me e título mester ta bisa atraktivo pa bo lesa i e palabra no ta bisa mi nada. Sí, ta bèrdat. Ami tambe ta pensa asina, pero m'a topa den e aventura di literatura diferente ehemplonan kaminda ku nan ta bin ku titulonan tiki straño. Un di nan ta yama Trilce. Trilce, triste y dulzura, ta un titulo di un tomo di poeta, di poema di un peruano. Anto esei a siña mi ku bo por traha palabra ku otro palabra. Anto ama traha City L'Alma pensando ku den diferente idioma so eigenlijk e ta derivá for di dos palabra. City, manera nan ta skibié C-I-T-Y, ku ta un siudat, anto alma ta lokual ku nos tambe ta usa. Dus e ta un siudat di almanan. P'esei el a karga dus e nòmber City del Alma, pero no skibí manera ingles, manera nos ta pronunsi'é, City del Alma. P'esei, ora ku nan puntra mi pa splikashon, mi ta splika nan, pero si bo lesa e buki, bo ta bisa en bèrdat, e buki aki ta yen di alma. P'esei. Masha danki señor pa e preguntanan interesante. Mi tin un pregunta final, lastima. Ah, sorry, esei ta e ultimo pregunta. Mi ta, mi ke yama e e danki na tur hende ku a presentá i ku a keda te awor aki. I pa na tur e preguntanan i tur pa e atenshon na e outornan tambe ku pa lesa for di nan obranan i pa tin e pasenshi tambe pa pa warda i sinta i i skucha e otronan tambe. Mi ta spera e i pa e panelistanan pa organisá e anochi aki. Un fuerte aplauso. Mi ta bai djis bek un tiki. Mi no sa si nos por pone e prome slide di ku ta tin di Frank Martinus Arion ku ta e mi ta kere bani dje ta tin un poema di dje ku ta bisa pakiko e ta skirbi. I esei ta trese bek, mi ta kere na un un komentario di mi mes. E ta e anochi aki a wòrdu dediká na Frank Martinus Arios paso e tambe ta ta promoshoná papiamentu, anto tambe el a funda e skol na Kòrsou mes ku ta wòrdu hende e muchanan ta wòrdu doser na papiamentu. I aunke el a skibi su bukinan na hulandes, el a skibi tambe poko poesianan na papiamentu. Ta ful na kuminsamentu, si. Sorry ku mi ta hasi esaki. Pero mi ta e ta importante, mi ta kere pa pa topa e outornan i pa pa sa ki buki tambe. E promé bia mi tata tin e honor pa topa Frank Martinus Ario tata na kolegio i e tata un sorpresa pa mi pasobra mi a kere ku tur e bukinan ku mi tata lesa tata di hende morto. Anto ora Juffrouw Bernie Avery a drenta ta bisa, Sí, mi tin un sorpresa pa boso, Frank Martinus Ario. Mi ta manera, E ta bibu? Anto e tabata hopi special pa pa wak e presenta y papia over di su mes. Y tambe tabata tin honor como estudiante na Leiden tambe pa pa presencia algun di su ora e tabata traha riba su PhD. Sí. Anto ora e ta traha riba su PhD el a duna algun charlanan na Leiden y como studiante tabata algo hopi poderoso como un studiante pa bay topa e meneer cu ta escribi papia me anto e ta traha tambe riba su PhD. Mescos awor nos tin Joe Fortin cu ta bay caba cu su PhD otro aña. Dus esaki ta, ya, si mi ta tribi Meneer Rutgers ke lese? Ay, sí, mira. Mi ta skirbi. Mi ta skirbi pa libra mi mes di, di malu i skapa di dolornan. Di kada dia poesianan sin rencor. Pa descubrí un mundo pa hala rosea di nobo ora e rosea a caba. Aki caba. Mi ta skirbi pa persiguí sol. Ah, sí, sí, sí. Mi ta skirbi pa persiguí solo, mas leu ku kaminda ku e ta baha, ku sodó di mi frenta, ku sanger di mi mester. Ma sin rabia. Mi ta skirbi pa haña sa kiko ta ta kiko ta hende i ken mi ta. Pa trese un union entre ami i mi morto. Pa no tin miedu pa forsa di kada dia pa santifiká nomber di amor na shelu, na tera, mi ta skirbi. Tin un artíkulo, tin un artíkulo di den Christof, di revista di Kòrsou, di Jeroen Heuvel, i el a interpretá e poema ei manera ku e ta influensiá basta hopi ku nos tata. Mi ta skirbi pa libra mi mes di malu. I tin diferente otro frasenan ku ta eigenlijk tin un reminiscensia di e nos tata. Pero e ta djis un interpretacion di Jeroen Heuvel y mi tabata un poco contra pasobra mi a haña no suficiente influencia di esaki pa dicidi cu ta e dirigi di esaki. Pero e ta interesante si pa lesa. E revista Inter tambe ta hopi interesante pa lesa tambe. Mi ta yama danki otro biaha. Mi, mi por agregá algu un tiki? Ja. Awor nos a sinta akinan na 1982 e biblioteka nobo aki a habri. I nos a organisá un luna kultural. E ta e ta bira un tradishon di e añanan ei. Na sèptèmber Frank Martinus Arion a bin akinan pa e edifisio nobo i el a duna un tremendo charla tokante futuro di nos literatura. El a bisa dos kos. E hulandes ta bai asina atras ku tin poko hende ku ta dominá hulandes asina bon ku nan produsí algu di balor na hulandes. Hulandes ta morto di literatura. Pero ora sí i ora e papiamentu no ta bai skol, nos tin tampoko bon literatura na papiamentu. Asina te ainda Papiamentu ta na soño. Esaki ta palabra di Frank Martinus di añanan 82. El a haña poko rason, pero te ainda tin literatura hulandes, tin literatura papiamentu. Ningun di dos ta kompletamente morto, pero ora bo ta wak despues di 86 nos a haña un desaroyo basta grandi di literatura na papiamentu. Pero e ta bon so pa corda e mi no sa si ta grabá tempo ei, pa wak kiko el a bisa tempo ei tocante e futuro di nos literatura en general, ingles, spañó, hulandes, papiamento. Masha danki Wendel. Paso un bon nochi na tur hende. Un bon ora na caminda y nos lo tin un próximo oportunidad den futuro pa organisa algo asina. Paso bon nochi y gradicimento na tur hende.